Sorry, I'm not helpful now. Okay. 没面路的面西巴个，从吃饱嘛，每年这把人呢，你每年打的面过来，现在这边嘛去巴人些，然后这些你们路的这些都真的吧？哎，这些真的是都过来，现在第二个干嘛？他们今年比了的，因为的固定的在普遍嘛去巴人些，现在这呀，今年啥的鸟今年阿巴人些。Season day ya, tina aku masa kado capai bayar, sendiri kongres yang ngogi, tulia utai ya kita apa sih? Hello. Tadi ya. Anh saya bisa.ပြောလိုက်မယ်နော်အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်ကတော့အသင်းပြောကွန်ကရစ်အသင်းရဲ့ဒုတိယအသင်းပြောကွန်ကရစ်အသင်းရန်ကုန်ရဲ့ဒုတိယဥက္ကဋ္ဌဦးသန်းရေးဖြစ်ပါတယ်ဒီအသင်းကို2015ခုနှစ်ကစတင်စူးစမ်းတည်ထောင်ခဲ့ပြီးတော့2018ခုနှစ်မှာအသင်းကြီးကိုတရားဝင်မှတ်ပုံတင်ခွင့်ရရှိခဲ့ပါတယ်အသင်းရဲ့လုပ်ငန်းတာဝန်များကိုတော့ CEC မင်ဘာများဖြစ်ကြတဲ့ကျွန်တော်နဲ့အတူဦးဆန်းဦးရဲကျော်ကောင်ဒေါခင်စန်းမြင့်နဲ့ဒေါ်ဝင်းပပမုံတို့ကနေပြီးတော့လုပ်ငန်းအားလုံးကိုသင်ရဲ့တိုးတက်ကြောင်းအတွက်စေနာဝန်ထမ်းဆောင်ရွက်ခဲ့ကြပါတယ်။ဟောတိုင်းပဲမင်ဘာများဖြစ်ကြတဲ့ဦးမောင်မောင်လွင်ဦးသေးစောပါမောက္ခဦးဉာဏ်မြင့်ကျော်ဒေါက်တာဉာဏ်မြင့်ကျော်ပါမောက္ခဦးညီလန်းငယ်ဦးစန်းကြည်ဦးစန်းရွယ်တို့ကလည်းခါအားကျော်စွာအကြံဉာဏ်ကောင်းများကိုလည်းအားဖြစ်ပေးရရှိပါတယ်အသင်းမှာအသင်းသားများကိုစားသက်ဆိုင်ရာဆောက်လုပ်ရေးဌာနစီပင်သားရေးကော်မတီနဲ့အခြားဌာနဆိုင်ရာဖွဲ့စည်းများနဲ့လည်းခါအားကျော်စွာဆောင်ရွက်မှုများလုပ်ဆောင်လျက်ရှိပါတယ်မြန်မာ National Standard ဖြစ်မြောက်ရေးအတွက်လည်းပါဝင်ဆွေးနွေးလျက်ရှိပါတယ်အသင်းရဲ့တိုးတက်ရေးအတွက်2015ခုနှစ်2018ခုနှစ်အောက်တိုဘာလကတကြိမ်2019ခုနှစ်အောက်တိုဘာလကတကြိမ်နှစ်ကြိမ်တိုင်ကွန်ကရစ်နည်းပညာဆိုင်ရာဟောပြောပွဲများကိုဆရာဦးဉာဏ်မြင့်ကျော်ဆရာဦးစန်းကျူနဲ့ဆရာဦးစန်းရွယ်တို့ကမြန်မာအင်ဂျင်နီယာကောင်စီရုံးမှာဟောပြောပွဲများပို့ချပေးခဲ့ပါတယ်ယခုလို COVID-19 ကာလရောဂါဖြစ်ပွားမှုကိုအရှိန်ဟုန်ဖြင့်ကာကွယ်နေတဲ့အချိန် stay at home နေတဲ့အချိန်မှာကွန်ကရစ်နည်းပညာများအဆက်မပြတ်လေ့လာနိုင်ရန်အတွက် Master Welding Solution နဲ့ကုမ္ပဏီနဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့ Concrete Technology Capacity Building Development Training ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဟောပြောပွဲများပြုလုပ်ပေးနေပါတယ်ဆက်လက်၍လည်းနောက်မှာအသင်းအနေနဲ့ကွန်ကရစ်နည်းပညာများအားပြည်တွင်းပြည်ပပညာရှင်များနဲ့အလင်းသင်တို့ knowledge share တွေများပြုလုပ်ပေးပါမယ်၎င်းပြင် technology နဲ့ပတ်သက်တဲ့ certification training များကိုလည်းသင်ကြားနိုင်ဖို့ရန်အတွက်ဆက်လက်စီစဉ်ဆောင်ရွက်ရှိပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာပြောကြပေးပါတော့ဒုတိယဥက္ကဋ္ဌဦးသိန်းရကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်
season 300တင်ကြားပေးသည့်ဆရာ Mr. Seow နဲ့ Mr. Derrick တို့ကိုမိတ်ဆက်ပေးပါရဲ့ Mr. Vera Solution ဤမြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာတာဝန်ခံဆရာရှန်ထွန်းအောင်အားဖိတ်ကြားအပ်ပါတယ်ရှင် အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်ကိုချန်ထောင်းအောင်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်Master Vetor Solution မြန်မာရဲ့နိုင်ငံဆိုင်ရာကျွန်တော်တာဝန်ခံတဲ့ Managing Director ဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်ဒီမြန်မာနိုင်ငံအသင်းဖြော်ကွန်ဂရက်များအသင်းနဲ့ပူးပေါင်းကျင်းပတဲ့ဒီ online knowledge sharing ကျွန်တော်ရဲ့ပေါ့နော်ဒီ training session လေးကိုကျွန်တော်ကမကထလုပ်ပြီးစီစဉ်ပေးတဲ့ဆရာဦးတန်းနဲ့တကွာကျွန်တော်ရဲ့ဒီ ready mix RMCA ပေါ့နော် ready mix concrete association ရန်ကုန်ကဒီတာဝန်ရှိလူကြီးဒီနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီတက်ရောက်လာတဲ့ဒီမြန်မာနိုင်ငံဆောက်လုပ်ရေးလောကနော်လွှာတီကသက်ဆိုင်ရာ engineer တွေဒီကျွမ်းကျင်ပညာရှင်တွေနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်ရဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီဆောက်လုပ်ရေးလုပ်ငန်းမှာထဲထဲဝင်ဆောင်ရွက်နေကြတဲ့လုပ်ငန်းအသီးသီးရဲ့ပိုင်ရှင်နဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ကျွမ်းကျင်ပညာရှင်တွေအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ Master Vetor Solution မြန်မာကိုစားကျွန်တော်မင်္ဂလာပါလို့ပထမဦးစွာကျွန်တော်နှုတ်ဆက်လိုပါတယ်နောက်တစ်ခုကဒီကိုဗစ်ကာလမှာအားလုံးခက်ခဲကြားတဲ့ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ knowledge sharing session လေးကိုကျွန်တော်တို့အားလုံးပဲအကျိုးရှိမယ်ထင်လို့ကျွန်တော်ဒါလေးကိုစီစဉ်ပေးတာလည်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီအစီအစဉ်လေးကမှတစ်ဆင့်ကျွန်တော်တို့ကမြန်မာနိုင်ငံမှာလိုအပ်နေတဲ့ဒီဆောက်လုပ်ရေးလောကမှာအဓိကလိုအပ်ချက်များရှိခဲ့မယ်ဆိုရင်အဲ့လိုအပ်ချက်တွေပေါ်မှာကျွန်တော်ပေါင်းစပ်ညှိနှိုင်းပြီးတော့ပြုပြင်ဆောင်ရွက်နိုင်တဲ့ဟာမျိုးလေးတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့အချင်းနဲ့တည်းပြုပြင်ဆောင်ရွက်သွားနိုင်အောင်ရဲ့ကျွန်တော်နည်းပညာပိုင်းဆိုင်ရာလေးတွေကိုလည်းကျွန်တော်ကမ္ဘာနဲ့ရှင်းတန်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရင်မောင်တန်းနိုင်အောင်ဆိုရည်ရွယ်ချက်နဲ့ကျွန်တော်ဆောင်ရွက်တာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ Master Vetor Solution အနေနဲ့ကျွန်တော်မြန်လေးကျွန်တော်တခုပြောရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ပေါ့နော်ဒီကကျွန်တော်အရင် slide တစ်ချက်လေးပြန်သွားပြပါခင်ဗျာပြီးခဲ့တဲ့ slide လေးကျွန်တော်ပြောဝချင်နေလို့ပါOkay ကျေးဇူးပါကျွန်တော် Master Vetor Solution ဆိုရဲဒီကျွန်တော် construction chemical brand ကမြန်မာနိုင်ငံကိုမနစ်ရောက်လာတာ2003ခုနှစ်ဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့ဒီက Master Vetor Solution ဆိုတာက1909ခုနှစ်ကတည်းကကျွန်တော်တို့US နိုင်ငံမှာကျွန်တော် founding လုပ်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်နှစ်ကာလအတီးတီးမှာကျွန်တော်တို့ဒီ2006ခုနှစ်မှာကျွန်တော် BSF Chemical Company ကကျွန်တော်တို့ဒီ division ကိုပိုင်ဆိုင်ခဲ့ပြီးတော့2013ခုနှစ်မှာ Master Vetor Solution ဆိုတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ rebranding process ကိုလုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံအပါအဝင်တစ်ကမ္ဘာအသီးမှာရှိတဲ့ဆောက်လုပ်ရေးလုပ်ငန်းသုံးဒီ chemical တွေနောက်တစ်ခါဆောက်လုပ်ရေးလုပ်ငန်းသုံးပစ္စည်းတွေပေါ့ building material တွေကိုကျွန်တော်ထုတ်လုပ်ဖြန့်ဖြူးရောင်းချတဲ့ကျွန်တော်တို့multinational global company ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ Germany နိုင်ငံမှာအခြေစိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကမ္ဘာအသီးမှာမြန်မာနိုင်ငံပါဝင်ကမ္ဘာနိုင်ငံအသီးမှာကျွန်တော်တို့ရုံးဝဲဖွင့်ပြီးဆောင်ရွက်ရရှိတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့2020ခုနှစ်မှာကျွန်တော်တို့ဒီ Master Vetor Solution company ဒီ MBCC Group အောက်ကကျွန်တော်တို့ရက်တည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရှေ့အနာဂတ်မှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ဆောက်လုပ်ရေးကဏ္ဍအသီးမှာရှိတဲ့လိုအပ်ချက်တွေကိုကျွန်တော်တို့ကဆက်လက်ပံ့ပိုးဆောင်ရွက်သွားမယ်နည်းပညာပိုင်းဆိုင်ရာနဲ့ပစ္စည်းပိုင်းဆိုင်ရာကျွန်တော်ဖြန့်ဖြူးရောင်းချပေးတဲ့ company တစ်ခုဖြစ်တယ်ဆိုတာလေးကိုပမာဏမိတ်ဆက်ပေးလိုပါတယ်next slide လေးချက်သွားပါခင်ဗျာnext slide next slide please nee Okay ကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံမှာကျွန်တော်တို့ဒီMaster Vetor Solution 2019ခုနှစ်ကကျွန်တော်တို့ company စတင်တည်ထောင်ခဲ့ပြီးတော့ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ ready mix concrete နဲ့ဒီ side mix concrete တွေ precast concrete တွေပဲလိုအပ်တဲ့ကျွန်တော် liquid armature တွေကိုထုတ်လုပ်ရောင်းချပေးလေရှိပါတယ်။ထို့ပြင်တခြားဆက်ဆောက်လုပ်ရေးလုပ်ငန်းတို့ဒီဓာတ်ပစ္စည်းများဖြစ်တဲ့ဒီ liquid armature မှာပါကျန်တဲ့ building material တွေအားလုံးကိုကျွန်တော်ကမ္ဘာနိုင်ငံအသီးသီးမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်ထုတ်လုပ်ရေးစက်ရုံတွေကနေဆင်မြန်မာနိုင်ငံကိုကျွန်တော်တင်ပို့ရောင်းချပြီးတော့ဒီဈေးကွက်ကိုကျွန်တော်တို့ကလိုအပ်တဲ့လိုအပ်ချက်များကိုပံ့ပိုးပေးလေရှိပါတယ်။ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီအတွေ့အကြုံရှိတဲ့ဒီ local မှာရှိတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ sales and marketing team ဆိုတာလည်းကျွန်တော်တို့ဒီ concrete လောကမှာကျွန်တော်တို့တကယ်ကျွမ်းကျင်
ကျွမ်းကျင်မှုနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီအတွေ့အကြုံကောင်းတွေရှိတဲ့ team ဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီ amateur စနစ်တွေ waterproofing စနစ်တွေဒီ performance flooring စနစ်တွေ concrete repair and strengthening စနစ်တွေနောက် grout sealant protected coating စရှိတဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ဆောက်လုပ်ရေးလုပ်ငန်းသုံးပစ္စည်းဈေးကွက်မှာရှိတဲ့လိုအပ်ချက်တွေကိုကျွန်တော်တို့ကပံ့ပိုးကူညီဆောင်ရွက်ပေးရရှိရဆိုတော့ကျွန်တော်ပမာဏပြောကြလိုပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ next slide please ဒီနေ့ဟိုဟာလေးကိုကျွန်တော် online knowledge sharing session လေးကိုဆောင်ရွက်ပေးမယ်ကျွန်တော်ရဲ့ဟိုဟာ speaker လေးနဲ့ကျွန်တော်ပမာဏမိတ်ဆက်ပေးခြင်းပါတယ် next slide please not slide တွေပြောပြပါခင်ဗျာ okay so ဒီနေ့ speaker ကတော့ Mr. Seow ဖြစ်ပါတယ်သူ Mr. Seow ကကျွန်တော်စင်ကာပူနိုင်ငံမှာကျွန်တော်တို့ဟိုစင်ကာပူနိုင်ငံဖြစ်ပြီးတော့သူက civil engineer တယောက်ဖြစ်ပါတယ်သူဒီ ACI စင်ကာပူအဖွဲ့ခွဲရဲ့ဥက္ကဋ္ဌအကြီးအကဲဟောင်းလည်းဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့ဒီစင်ကာပူမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ master builder solution ရုံးခွဲဒေတာဆိုင်ရာရုံးခွဲရဲ့တာဝန်ခံအရာရှိတယောက်လည်းဖြစ်ပါတယ်သူဒီကွန်ကရစ်လောကမှာနှစ်ပေါင်း35နှစ်ကျော်ကွန်ကရစ်နည်းပညာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နေရာပေါင်းစုံရှုထောင့်ပေါင်းစုံမှာကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကုမ္ပဏီမှာတောက်လျှောက်ဆောင်ရွက်ရရှိတဲ့ကျွမ်းကျင်ပညာရှင်တယောက်ဖြစ်တဲ့အတွက်သူစီကနေပြီးတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဟိုနည်းပညာနဲ့ဆိုင်တဲ့အတွေ့အကြုံတွေအသိဉာဏ်ဘူးတုတတွေအများကြီးရရှိမှာဖြစ်တယ်ဆိုတာလေးကိုကျွန်တော်ပမာဏမိတ်ဆက်ပေးလိုပါတယ်နောက်တစ်ယောက်အနေနဲ့ next slide pleaseနောက် slide တွေသွားပါခင်ဗျာတစ် slide ကျော်ပါနောက်ထပ်ကျွန်တော်မိတ်ဆက်ပေးချင်တာတော့ Mr. Derrick ဖြစ်ပါတယ် Mr. Derrick ကဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ Singapore National University of Singapore NUS ကနေပြီးတော့ကျွန်တော် chemical engineer နဲ့ဘွဲရတဲ့ဟိုဖြစ်ပါတယ် engineer ဖြစ်ပါတယ်သူဒီဟို master builder solution မှာကျွန်တော်တို့2002ခုနှစ်ကတည်းကနေပြီးတော့တောက်လျှောက်ဒီ concrete ဟိုနဲ့ amateur နည်းပညာပိုင်းနဲ့ဆိုင်တဲ့လုပ်တွေကို design မှဆောင်ရွက်နေတဲ့တကယ်ဟိုဆိုတော့ဟိုအားထားတဲ့အရာရှိတယောက်လည်းဖြစ်ပါတယ်2010ခုနှစ်မှာကျွန်တော်ရဲ့ technical manager ဈေးကွက်နည်းပညာပိုင်းဆိုင်ရာ manager နဲ့ကျွန်တော်ရာထူးအသီးသီးနဲ့ကျွန်တော်ဒီ Asia Pacific ဒေသတွေမှာကျွန်တော်တို့သုတေသနဖွံ့ဖြိုးရေးလုပ်ငန်းတွေနောက်တစ်ခုကဒီဟိုကျွန်တော်ရဲ့ဟိုနည်းပညာအသစ်တီထွင်ဆန်းသစ်တဲ့လုပ်ငန်းတွေမှာသူတောက်လျှောက်ဆောင်ရွက်ခဲ့ပြီးတော့ဒီ2012ခုနှစ်ခန့်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်အာဆီယံဒေသဆိုင်ရာမှာကျွန်တော်ရဲ့ဟို technical manager နည်းပညာပိုင်းဆိုင်ရာ manager အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကပြန်လည်ရောက်ရှိလာပြီးတော့ကျွန်တော် ACI စင်ကာပူရဲ့လက်တွေ့နည်းပညာဘာသာရပ်များကိုသင်ကြားလေ့ကျင့်ပေးနေတဲ့ trainer တယောက်လည်းဖြစ်တယ်ဆိုတာလေးကိုကျွန်တော်ပမာဏမိတ်ဆက်ပေးလိုပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့ဟိုဒီဒါပမာဏမိတ်ဆက်ပေးတဲ့အစဉ်ပြီးမှကျွန်တော်ရဲ့ဟိုလေးကိုဟိုဒီ presentation ကိုဟိုလုပ်ပေးမယ် Mr. Seah ကိုကျွန်တော်အားလုံးကိုမိတ်ဆက်ပေးလိုပါတယ် so Seah it is your turn you know to start with the presentation of the knowledge sharing session of this concrete technology in Myanmar thank you very much Thank you very much, Chan. Thank you for introduction. Okay, let me share my screen. 1 minute. Okay, can you all see my screen? Okay, today we will take you through properties of concrete materials, but before we go through the property of concrete materials, we need to go through what we call concrete technology. So we understand the basic concrete technology before we move into the materials. So you understand how the materials will influence the property of concrete, basic concrete, technology. We will try to give you a bit of the translation after a couple of slides, just in case. I'm sure most of you understand some basic English. I think that's good enough. So we will conduct 4 sessions for you all through the next 2 months. Session 1 will be today. We try to do session 2 and session 3, property of quality concrete and essential of quality concrete in January and also in February, and hopefully we will finish off the session 4 on the testing of fresh concrete properties. We go through the whole series of tests, basically all the ACI requirement on the last session. So let's start with the concrete making materials. Before that, I will go through a bit of the concrete technology for you to understand why all this material has an influence on all the materials that we are
talking about how they influence the concrete property or the concrete technology. What is concrete? Right? We know that concrete is a material that's been used all over the world. So we can define concrete as any product that made by a combination of aggregates and cement. So anything had to do with aggregate and cement, we mix them together, we can call concrete. So there's a lot of definition. So the basic definition of concrete is a combination of aggregate and cement. A lot of people define in many other ways. Gray material, soft material become hardened material. Let's define it this way. So what are the basic ingredients of concrete? Okay, first and foremost, we need a binder, and the binder comes from cement. And of course now, we know that concrete are not so straightforward. Say about 40 years or 30 years ago, cement is the main thing. There's no other material. But in the last 20 years to 30 years, then we start looking at what we call the SCM, the supplementary cementitious material. So now we got fly ash, we got slag. I'm sure in Myanmar you use such a material. A couple of years ago in Myanmar, we also have a material what we call the natural porcelain. So such a material is also being used either part of the cement inside there or using as a separate material to be added separately like the fly ash or the slag. And of course, silica film, quite well known. Later on, we will go through a little bit more information and detail into the SCM part, how its material come about and what are the property and how they influence the property of concrete later on. And aggregates, we don't call stone and sand. In the technical term, we call aggregate because stone and sand is just one part of aggregate. So there's many kind of aggregate. It can be limestone, it can be manufactured sand. So we don't call stone and sand. We call fine aggregate is anything that is below 5 mm, and anything above 5 mm we call coarse aggregate. Derrick will take you through the various kind of aggregate later on in our second part of this session. And then we got water. Is there anything else you can think about? Okay, the most important material to me is admixtures. That's where we are. So without admixtures, you etch in the modern world. Okay, in the old world, yes, you can use a lot of concrete material without using admixtures. But in the modern world, we virtually need admixtures to get it to flow. Chemical admixtures to help the concrete become better. Tida Jing, you want to quickly just give a bit of translation to what I have spoken the last 2 or 3 slides? Is it okay? I move on. Is there a need to do some translation? If not, then I can move on. Okay, let's move on. I'm not hearing from her. It's okay, I move on. Okay, cement mortar, as we know, when you mix cement and water with admixtures, we got a cement paste. Right, so so the first part of the whole thing, we start from the left. Cement plus water plus admixtures, we have a cement paste. And the cement paste plus aggregate, we got a mortar. And mortar plus coarse aggregate become concrete. So that's how we study later on. So the main 2 components in concrete is your cement paste, like become the mortar, like cement paste and aggregate become mortar, and then plus your coarse aggregate become concrete. So we can actually divide concrete into 2 phases. Like first and foremost, the cement phase, and then is the aggregate phase. So you can combine the 2 become concrete. So that's how you will do it today. Okay, give you a bit of history of concrete. Concrete is not new. Concrete had been used by the Roman many years ago. So it was about 6,000 years ago. Look at the pyramid and some of the construction been going on for a long time. But the modern world, right?
I think it's very important for us in the concrete industry to know a little bit of history. So Portland cement was invented by Joseph Estin in 1824 in UK. Why called Portland cement? Because the material he invented, like cement, it looked like a material in Portland, in England. That's why he called Portland cement. Yeah. So concrete become the building material of the 20th century. Like in the 20th century, the 18th onward, concrete become very important, even the 21st century now. Why? Because okay, of course, it's cheap. Building material is the cheapest building material that you can find compared to, say, steel or glass. So concrete become very important because it's availability. It's availability in any part of the world. So whether you're staying in Myanmar or Singapore or UK or America or Japan, you can make concrete. It no need to be imported because everything that you need on concrete comes from the ground. Your aggregate from the ground, the water comes from the ground, your cement comes from the ground. So wherever you need to make concrete, it comes from the ground. Yeah. So in 1964, the person by the name of T.C. Powers discovered a link between strength, water-cement ratio, degree of hydration, and porosity. That's why it become a very science, not only an art. In the old days, say in the 1900s, making concrete is an art. People need to test it out and then see how it works. But later, there's more and more science into it. People read about it, they study it, right? They do a lot of research work, so it becomes a science. So we had actually thanked this person, T.C. Power, to go through and understand how all these are related. The strength, how it related to water-cement ratio, how it related to the degree hydration, and the porosity. If you remember, those are young enough. In the 1980s, in the 1990s, strength become very, very important. Right? Everybody talking about higher strength. In Singapore, we're talking about 120 mega Pascal. Some of the structure are designed for 100 MPa. Right? So strength become very important. But come to the 1990s, people discover that strength is not all that important because in the USA and also in many countries, in the developed country, concrete start to fall down, right? Start to deteriorate due to a lot of factors, whether it's attacked by the chloride, whether it's because the concrete are poorly made, then high performance become the key word. So even up to now, right? Even up to now, if you go to attend any conference, you will come across what we call high performance concrete, HPC. Right? HPC become the keyword. And HPC become a keyword because of durability. People want a structure that lasts a long time. For example, in Myanmar, you build a bridge, you don't want the bridge to fall down in 2 or 3 years. You want the bridge to last 50 years or even 100 years. So it's important that you keep the structure as long as possible, not because of cost, also because of safety. Okay, also because of maintenance. Because to maintain a concrete is not cheap, right? So you must put some effort into making sure that your concrete got high performance and is durable. Durability is a big word again. I think we'll go through session 2 and session 3 to go through a bit of what we call the concrete quality, and we can define a bit of the durability part. Yeah, I mean, it basically means long life. Tida, you want to go through some translation before I move on? Okay, Seah. Okay. You want to give a quick translation before I move on? Hello. Yes, we can hear you. ဟောလေအခုပြောခဲ့တဲ့ဒီပေါ့နော်ဒီကျမတို့ရဲ့ဒီဟိုပြောခဲ့တဲ့ဟာလေးမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကဒီစီမံရဲ့သူရဲ့ဒီဟွာလေးတွေရှိမယ်ပေါ့နော်စီမံကိုဒီ1824မှာပေါ့နော်ဒီ Joseph Epstein ကနေပြီးတော့တီထွင်ခဲ့တယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ concrete ကဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ဒီ building material ဖြစ်ကဒီ20 century မှာဖြစ်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအတွင်းမှာအဓိကဒီ1964မှာဒီ Mr. Power ကနေပြီးတော့ကျမတို့ဒီ degree of hydration ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ strength ရဲ့ WIC ရဲ့ porosity ရဲ့သူ့ရဲ့ဆက်တဲ့ link လေးကိုဒီ1964မှာ Mr. Power ကနေပြီးတော့ scientifically သူကဒီဟာကို establish လုပ်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့အရင်တော့ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့သိထားတာက high strength ပေါ့
high strength ဆိုလို့ရှိရင်လူတွေက strength ရတယ် strength ရပြီမဲ့လို့အဓိကဒီ high strength ရတိုင်းကကျမတို့က high performance ဖြစ်တာလားပေါ့နော် high strength ရပြီမဲ့လို့ကျမတို့က high performance ကိုမရဘူးဒါပေမဲ့လို့ high performance လို့ကျမတို့ကပြောလိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ဒီ high performance တွေမှာကျမတို့က high strength လေးရမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျမတို့ရဲ့လိုချင်တဲ့သက်တမ်းပေါ့ဒီ concrete ဆို concrete ရဲ့လိုချင်တဲ့သက်တမ်းသူ့ရဲ့ durability ကိုလည်းပဲကိုလိုချင်တဲ့ durability ရအောင်ကျမတို့ဖန်တီးလို့ရတယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ဒီ long life အတွက်ကိုလည်းကျမတို့ကဖန်တီးပေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုပြောချင်တာအဓိကကတော့ဒီပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် concrete ရဲ့ history လေးကိုတရားကတော့ဒီအရှိပိုင်းမှာကိုကျမတို့ပြောပြပေးသွားတာဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့ကြတော့အခုရှစ်ဆက်ပြီးတော့လေကျမတို့ဒီ concrete ရဲ့ mid design တွေပါလေဘာလို့လဲဆိုတာကို Mr. Seow ကနေပြီးတော့ဆက်လက်ပြောပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်Mr. Seow you can continue your slide Okay, I think you speak more than me. Maybe you should give the presentation. Okay. So let's go to a concrete mix. What's the property of what's the objective? What are we trying to achieve when we design a concrete mix? I think design a concrete mix is very important. We could take account many factors. Okay, let me go through what's your objective. Okay, number one, of course, we want to make sure that we design a mix, and basically a concrete mix is quite straightforward. You only got about 4 or 5 components. You only got your cement. Sometimes you have your SCM, sometimes you may not have your SCM. But for simplicity's sake, we just talk about the cement first, and then we got the aggregate, coarse and fine aggregate. Then you have your water, right, and then maybe the admixtures. Yeah. So basically, we want to make sure that we take all these components in concrete and make sure that they meet certain of these objectives. The first one is called strength. Right? In any situation, we must meet the strength. Right? Because the engineers that who specify the grade of concrete had done his calculation, and he makes sure you must make sure that you meet your strength requirement. Right? Because that's the basis of why the concrete exists. That's the basis of why you design the concrete to ensure the structure stand according to your requirement, the strength requirement, to support the load and the weight. Number two, it must have enough workability. Right? There's no point design a mix that is very good, very cheap, but it cannot be placed. It cannot be transported. It cannot what we call workability. It cannot be mixed. It cannot be transported. It cannot be put down onto the slab, onto the column, right? And so it must also have a certain level of able to compact, depending on the technique that you're going to use, right? So a concrete that we say SCC, self-compacting concrete, will be very different from a normal slump concrete. So it depends on what you're going to do with your concrete. So you're looking for SCC, then you design very differently. You design for a slump concrete, that is quite different. You design for something that is very dry, like RCC, that is quite different. So you also need to have I mentioned earlier, durability and appearance. You also design a mix that will meet your durability requirement. So for example, 100 years durability or 50 year durability are quite different the way you design it. If you design for a structure that is near to the sea and inside the land, will be quite different. If you design a concrete to withstand the earthquake and non-earthquake, then the mix will be quite different. Yeah. So there's a lot of this factor you have to take into account. And finally, okay, all us here to make some money, like you have to design that we meet all these requirements, your strength requirement, your workability requirement, your durability requirement as economical as possible. Like taking into account the production and the quality control method that you use, the equipment that you have. Right? So all this to take into account when you design a mix. So when you talk about a mix, it's not so straightforward as, oh, yeah, I want a grade 30. Right? A grade 30 is easy because that's only the strength requirement. Then you have to discuss what sort of slump you need, right? And what sort of equipment you use to place your concrete. And you also have to look at the durability aspect of it. And finally, you look at the cost part of it. Yeah. So that's how you try to design for a mix. The objective that why you design a mix. We don't have time today, but I think sometime I can take you through how to do a basic concrete mix design, taking into all these factors into consideration. Okay, you know what is this curve? It's very important curve. If you study concrete technology,
you must be able to understand this curve. Right? I think most of you will know is what you call the water cement ratio curve. Right? The water cement ratio curve is very important. It's a simple curve. It basically tells you, if I can. If you look at the y-axis, it's your concrete strength, right? And the x-axis is the water cement ratio. So the lower water cement ratio, the highest your strength. Right? The higher water cement ratio, your lower is your strength. Yeah, this is for fully compacted concrete. So it's important that you understand this. But you also must understand that one line doesn't represent everything. There can be a lot kind of line, depending on your material, right? One line only represents the material that you have now, the condition you have now. If you change material, this same line doesn't apply anymore. The shape may be the same, the shape may be the same, but it can be at different level, okay? It can be at different level. So let's be very careful. Please don't think that if I want to design grade 30, then my water cement ratio is 0.5. It doesn't work that way. It depends on your material. Some good cement, yes. Some bad cement, you may require a lower water cement ratio. Use a better admixtures, you may require higher water cement ratio. You may not need such a low water cement ratio to meet a certain strength. Yeah, so it's all depend on your material and what you use. So a lot of factor can influence your water cement ratio curve. Yeah. Tita, you want to explain a little bit of what I say, because this is quite important. Are you there, Tita? Okay, if not, I move on. You're on mute, Tita, I think. Never mind. Okay, so this is a water cement ratio versus your concrete strength. So this is quite important. I think all of you should know this water cement ratio curve quite well, but don't take it as one line represent all your concrete you have, because many factors will influence your water cement ratio curve. Okay, you can see here, that's a 1 day. One day is here, 3 days, then 7 days. So 0.3, as your water cement should go down, your strength go up. Yeah. So like 0.5, take for example, 0.5, you probably grade 50, 50 MPa, right, at 28 days, right? Okay. So this is just a very Hello, can you hear me? Yeah. Yes, Seah, we can hear you. You can continue, yes. Okay, I can continue. Thanks. Okay, as I mentioned to you earlier, when we study concrete, there's two parts to it, the aggregate and the cement mortar. So that's how it look like. We look at the aggregate and cement mortar, and we look at how it influence your property of concrete. Like what we call aggregate packing. We want to pack in as much aggregate as possible. If you look at the aggregate size here, okay, if we can do the pointer here, okay. If you look at here, this is your big aggregate, aggregate size. And then we got the smaller aggregate. And then finally, we have the sand component, right? So what we do here is that we want to pack in as much as we can, right? So that we can reduce the amount of the cement
mortar. Yeah, the reason is very simple. First, cement is the most expensive component inside your concrete mix, right? So we want to reduce the cost, right? So the more we can increase the space occupied by the aggregate, the less we need the cement mortar to be inside there, right? So that's one factor. The other factor is this, cement mortar or cement, okay, is the only component in your whole mix that string on reaction. So when it string, it will crack. Right? It also give out heat. Right? When cement and water mix together, there's what we call a reaction called hydration. Right? So we also try to reduce the hydration product, the heat that coming out from the reaction that causes the heat and also the shrinkage. I always tell people, even your father owned the cement factory who give you free cement, don't use all cement. Yeah. So you must try to minimize as little cement usage as possible, not only to save costs, also for technical reason, for shrinkage and for heat. Zing, you want to give some explanation? Yes, Okay. and then you can move to the next two slide. After that, I can Okay. summary. Yeah. Okay. So that's why you look at here the packing of aggregate. Like that's why we use what called a graded cost aggregate, cement mortar, sand mortar. So what we're trying to do here is to pack in as much aggregate as possible and reduce the amount of cement mortar that is inside there, right? To reduce it so that we have a good mix, huh? Okay. You want to share a little bit before I move on to this one? Okay. Yeah. Please go ahead. အခုပြောသွားတဲ့အထဲမှာပေါ့နော်သူကအဓိကဒီကျွန်တော်တို့ကဒီ concrete mix design တစ်ခုပြုလုပ်မယ်ပေါ့ concrete mix design တစ်ခုပြုလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဓိကကကိုတော့လိုချင်တဲ့ကိုသတ်မှတ်ထားတဲ့ strength တစ်ခုကိုရအောင်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီသူရချင်တဲ့သတ်မှတ်ထားတဲ့ strength model မဟုတ်ဘဲနဲ့အဓိကကကိုအပြစ်ပါမှာလည်းအမှန်တကယ်ဖြောဆက်ရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုယ့်ရဲ့တင့်တော်တဲ့ margin တစ်ခုကိုထည့်သွင်းစဉ်းစားပြီးတော့ဒီ concrete mix design တစ်ခုပြုလုပ်ရမယ်ပြီးလို့ရှိရင်အဓိကကဒီ transportation ပေါ့ကိုသွားခြင်းတဲ့နေရာကိုသွားဖို့လို့ရပြီးလို့ရှိရင် placement နဲ့ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ commission time သူ့ရဲ့ကိုလုံးမဲ့လုပ်ငန်းကြီးရဲ့ချက်တွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ရှိတဲ့ workability ကိုလည်းထည့်သွင်းပြီးတော့စဉ်းစားရမယ်ပေါ့နော်ပြီးလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ဒီ concrete ရဲ့ appearance ကိုလိုချင်တဲ့ဒီ workability ပုံစံကဘယ်လိုလိုချင်တာလဲသူ့ရဲ့ဒီ slab retention ဆိုလဲသူဘယ်လိုလိုချင်တာလဲအဲ့ဒီပုံမှာမူတည်မယ်ပြီးရင်ဒီ durability ပုံမှာမူတည်မယ်အဲ့ဒီဟာတွေပုံမှာမူတည်ပြီးတော့စဉ်းစားပေးရမယ်အဲ့လိုမျိုးစဉ်းစားပေးတဲ့အခါမှာလည်းပဲကျွန်တော်တို့ကပေါ့နော်အဓိကဒီကိုယ့်ရဲ့လိုချင်တဲ့ဒီဟို target strength တွေ slant တွေဒီ placement တွေပေါ်မှာတွေမဟုတ်ဘဲနဲ့အမှန်တကယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ quality control ပေါ့နော် quality လည်းကောင်းရမယ်သူ့ရဲ့အမှန်တကယ်ဒီ production method တွေနဲ့လည်းကိုက်ညီပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ပုံပေးလိုက်မဲ့ concrete ကလည်းပဲအများအတွက်လည်းအဆင်ပြေတဲ့economic လည်းဖြစ်ရမယ်အားလုံးအတွက် optimize mix design တစ်ခုကိုထုတ်လုပ်ပေးနိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒီဟာဒီအကုန်လုံးအတွက်ပေါ့နော်ဒီအမှန်တကယ်အသုံးပြုမဲ့ user အတွက်ကိုအမှန်တကယ်ထုတ်လုပ်တဲ့သူအတွက်ကိုအကျိုးရှိတဲ့ mix design တစ်ခုဖြစ်မယ်ဆိုတာကိုသူကဒီ mix design ဆွဲရခြင်းရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကလေးကိုပြောပြသွားတာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုအနေနဲ့ကကျတော့အဓိကကပါလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ compressive strength ပေါ့ compressive strength မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲသူကအမှန်တကယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ water cement ratio နဲ့ strength နဲ့ဒီအဓိကဆက်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကအမှန်တကယ်ဆိုတော့ mix design ထဲမှာထည့်သွင်းအသုံးပြုတဲ့ water cement ratio ကိုအမြဲတမ်းကိုကသတိထားပြီးတော့ counterpart လုပ်ဖို့လိုပါတယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကတော့သူပြောသွားတာလေးကဒီသူ့ရဲ့ဒီ W/C ratio ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ဒီ compressive strength လေးတွေက1D3D 7D မှာပြောင်းလဲသွားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီအဓိကဒီဟိုဆိုလိုချင်တာကတော့ဒီ concrete mix design တခုဒီ cement များနေတိုင်းလည်းပဲကျွန်တော်တို့ကကောင်းတာမဟုတ်ဘူး cement များနေရဆိုလို့ရှိရင်ဒီပါသူတို့ရဲ့နောက်ဆက်တွဲကဒီမှာဒီ plastic shrinkage ဖြစ်တာတွေရှိမယ် crack ဖြစ်တာတွေရှိမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအတွက်ကိုနောက်ထပ်စိုးကျိုးတွေဖြစ်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုက mix design ကိုစပြီးလုပ်ကြတဲ့က optimum mix design တခုဖြစ်အောင်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ကပြောတဲ့အချက်တွေကနေပြီးတော့ကျွန်တော်ပြန်ပြောရမယ်ဆိုရင်ဒီ aggregate မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲကိုသုံးလိုက်တဲ့ကြောက်ကအရွယ်ဆုံးဖြစ်နေဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်ကြောက်ကအရွယ်ဆုံးဖြစ်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်
သူရဲ့ဒီ Mr. Design နဲ့မှာထည့်ရတယ်ကျွန်တော်တို့ကစီမတ်ပမာဏကလည်းပဲကိုယ့်ရဲ့ဒီတင့်တော်တဲ့စီမတ်ပမာဏအကောင်းဆုံးပမာဏကိုထည့်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့အဲ့ထဲမှာအသုံးပြုလိုက်တဲ့ WIC ratio ကလည်းပဲအကောင်းဆုံး WIC ratio ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုလိုချင်တဲ့သတ်မှတ်ထားတဲ့ margin မှာရှိတဲ့သတ်မှတ်ထားတဲ့ margin လည်းပါမယ် strength တစ်ခုကောင်းမှုကိုရရှိနိုင်တယ်ဆိုတာကိုသူကပြောပြသွားခြင်းလည်းဖြစ်ပါတယ်အဓိကကတော့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာကဒီ concrete design ပြုလုပ်တဲ့အခါမှာသူ့ရဲ့ဒီကြောက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲကြောက်ရဲ့အသုံးပြုလိုက်တဲ့ကြောက်တွေက size တစ်ခုလည်းပဲဖြစ်မနေဘဲနဲ့ size တွေကလည်း size အစုံပါမှသာရင်သူ့ရဲ့ဒီ concrete မှာပါတဲ့ cement ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲသူထည့်သွင်းရမယ် cement က cement အနေထားကတင့်မြောက်ပတ်တဲ့ cement အနေထားအောင်ရမယ်အဲ့လိုမျိုးမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ hero high machine တွေအများများပြီးတော့ကျတော့ cement တွေများနေမယ်ဆိုရင် hero high machine တွေအများများပြီး concrete က crack ဖြစ်တာတွေရှိမယ်ပြုမယ်ဆိုတာလေးကိုသူကအကုန်လုံးခြုံပြီးတော့ပြောပြပေးသွားတာပါရှင့်ဟုတ်ကဲ့လိုအပ်တဲ့အားလေးတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဒီချက်ပေါက်ကနေမေးထားပေးလို့ရပါတယ်ရှင့်ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါရှင့် Seah you can move on to another slide Okay, thank you. I think basically you look at what this is summary of concrete. It's very versatile, means can use in many ways. Versatile concrete material used in many ways. It can be used to create structure element of various sizes, right? So of any shape. That's why it's been so widely used. So whether you want a curved shape, you want a square shape, you want a flat shape, okay, concrete can be made into whatever shape you need. So long as you can make the formwork and you can make into the formwork and the formwork can be reused unlike other material. So generally the cheapest, that's why it's been available everywhere, right? The cheapest material, building materials that been used over the world. And very interestingly is that the consumption rate, like talk about 3 billion ton or one ton per year for every living human being. So you can look at, you convert to concrete volume is 1 cubic meter per person per annum, right? 1 cubic meter of concrete, right, per person per year that been used all over the world. Right? The total of concrete been produced, the consumption of us per person is 1 cubic meter per person per year. Right? Just imagine that we got about the worldwide maybe about 6 billion people. Okay, 6 billion people. We're talking about 6 billion cubic meter, right, been used per year. Right? So it's the most used material in the world. Right? Okay, I will summarize for this here. Okay, you want to, yeah. လေးအောင်တော့ပေါ့နော်ဒီ concrete ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ concrete အနေနဲ့ဆိုအနှစ်ချုပ်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် concrete ကဒီကျွန်တော်ပုံစံမျိုးနဲ့ကျွန်တော်တို့သူ့ကိုအကျယ်တပြန့်အကုန်လုံးအသုံးပြုလို့ရတယ်ပေါ့နော်အသုံးပြုလို့ရတဲ့အခါမှာအခုဒီခေတ်ယနေ့ခေတ်မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ ready mix concrete တွေမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ precast concrete တွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့ shape လိုချင်တဲ့ပုံစံအနေထားနဲ့ကိုကျွန်တော်တို့ကဖောင်ဝက်တွေကိုတင်လောင်းထားတယ်ဖောင်ဝက်တွေကိုစီစဉ်ထားတယ်အဲ့ဒီစီစဉ်ထားတဲ့ဖောင်ဝက်တွေမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ concrete တွေကို precast လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဖြော်တယ်ပြီးလို့ရှိရင်လည်းဒီ ဖောင်ဝက်တွေလည်းပဲကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့အလွယ်တကူ reuse လုပ်လို့ရတဲ့ဖောင်ဝက်တွေနဲ့ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ concrete ကိုလည်းအမျိုးမျိုးအသုံးပြုလို့ရတယ်ပေါ့နော်ပြီးလို့ရှိရင်အဓိကကတော့ဒီ on job site မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီ concrete material ကကျွန်တော်တို့ကအဓိကဈေးချိုဆုံးနဲ့အပေါ်ဆုံးရနိုင်တဲ့ပစ္စည်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီ concrete ကိုကျွန်တော်တို့ကနေရာတိုင်းမှာလိုတဲ့ကူနဲ့ကျွန်တော်တို့ကအသုံးပြုလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြတော့ဒီ consumption rate အရပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီတစ်ကမ္ဘာလုံးအရပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တစ်နှစ်ပတ်လုံးမှာ more than 3 billion ton ထပ်ကိုပို့ပြီးတော့ပဲဒီ concrete ရဲ့ consumption rate ကအသုံးပြုတဲ့ rate ကရှိပါတယ်အဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်ဒီ human being ကလူသားတစ်ယောက်အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တစ်နှစ်သူ့ရဲ့အသုံးပြုတဲ့ဒီ concrete ကဆိုလို့ရှိရင်လူသားတဦးချင်းစီတိုင်းကိုတစ်နှစ်ကို1 ton ပေါ့နော်အသုံးပြုတယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကပြောလို့ရတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နေ့စဉ်ထိတွေ့ကိုင်တွယ်နေတဲ့ပစ္စည်းတွေထဲမှာလည်းပဲကျွန်တော်တို့ကဒီ concrete နဲ့ကင်းလို့ရတဲ့ဟာမရှိဘူးပေါ့နော်အဲ့ခါကျတော့အဓိက concrete ကဆိုလို့ရှိရင်ယနေ့ကမ္ဘာမှာဆိုလို့ရှိရင် concrete ကရေပြီးလို့ရှိရင်သူ့ကအဓိကအသုံးပြုလာတဲ့ material consumption material ဖြစ်လာတယ်ဆိုတာလေးပြောပြချင်တာပါရှင်ဟုတ်ကဲ့Seah you can move Thank you. Yeah. Okay, so the concern in concrete now, so you got hot weather on traffic condition, you got changes in cement quality, inconsistent or supplementary material, strength development, rapid slump loss, retempering of concrete. Retempering means people use water to make it either
wetter. If you put water inside there, you know the water smell issue will come in, then it will affect your quality of your material. Ability to pump, some retention, setting, and retardation issues. So these are some of the concern in the use of concrete. I'll not go through everything with you now. I think just to let you know, these are some of the concern we have when we're using concrete. I'm sure most of you have encountered all this before, whether it had to do with strength, or it to do with your slump loss, or to do with your setting time, or ability to pump. So some of these concerns we encountered all before. We take this into the next session. Okay, so basically in summary, okay, in material wise, okay, concrete make use of cement and aggregate water admixtures to produce wet concrete. The wet concrete become hardened concrete and then mature concrete. So concrete went to a phase, like all us, the human, when we are born, you know, we make all this material. Then we, as a wet state, there's a requirement for you to make sure that it meets a certain requirement for the wet stage. Then when it harden, it also requires a certain requirement. Then finally the maturity part after 28 days. So the processes, as mentioned to you earlier, there's a mixed design requirement. Then you're able to mix it, transport it, place it, compact it, and finally the curing part. We will take all this into the next session also at the same time. Okay, let's go through the material now. All right, I finished the basic concrete technology part. I didn't cover too much. So for you to understand what the concrete material, and then now we go a little bit into the depth of the material. Okay, let me start with cement. All right, so cement is the main binder component. Without cement, you cannot call concrete. Concrete is the one that bind everything together or bond the thing together. They give you the glue. Yeah, so very important material. So what is history? I mentioned to you earlier, we must thank this person. Without him, there's no concrete. 1824, he was granted cement pattern. I mentioned to you earlier that he called it Portland cement because a material he created, a gray material, looked like some building stone that near Portland stone field. Right? So that's why they call Portland cement. So you understand a bit the history, how it come from. So definition of concrete, cement is a solid definition of cement. It's a binding material. We can bind particles of aggregate together, similar to glue binding two pieces of paper. So it's similar like your glue or your epoxy glue that stick together. So cement is the same thing. It's the one that bind the material together to give you concrete. So so these are some of the material into making cement. We don't have to do that now. Basically, just for understanding, it make use of limestone, clay, silica, gypsum. It went to a process of grinding and then heating up at a certain high temperature to give you a material called clinker. Then it mixed with gypsum to give you what we call cement. So the process is basically this way. So you got the lime, silica, aluminum plus iron. For this material, it went to a process to give you clinker. Like clinker plus gypsum, because clinker set very fast. So we need the gypsum to retard the setting time of the clinker. Right? And so that's why clinker plus gypsum will give you cement. Okay? So that's basically the production of cement. Like using certain raw material, your lime, silica, aluminum, and iron. Go to whole process of grinding and then heating to a certain temperature, and then give you produce the clinker, then they grind it down, plus the gypsum, and then produce your cement. Okay, on the technical part, okay, on the chemical part, make up of 4 chemical compound. So you got the C3S, tricalcium silicate, then the C2S, dicalcium silicate. Like we don't go to by this word, we use the smaller term, C3S and the C2S.
and then the tricalcium aluminate, the C3A, and finally the fourth component is the tetracalcium aluminosulfate, which is the C4AF. So we go by this 4 chemical compound. I'll explain to you afterward how does this 4 chemical compound influence your property of your cement. So the C3S is one that hydrate very quickly. So you want early strength. This is the one that responsible for it, right? Responsible for the early strength. The C3A is the one that contributes the heat or the setting time. The higher amount of C3A you have, the higher is the heat, also the higher amount of your early strength, and also your setting time. The slower, the faster is your setting time. And the C2S actually it hydrates slowly, right? So it gives you their late strength. So something anything beyond 7 days, the C2S will give you that strength. The C4AF actually contribute very little to strength. Basically, is give you the color. Like the more C4AF that you have, the darker is the color. So basically, these are the 4 compounds. These are one that contribute to each of the property in your cement. The C3S for early strength, the C3A basically for early strength as well as heat, the C2S for the late strength, and C4AF basically contribute nothing to strength, but it give you your color. This is very important. When cement and water mix together, right? I think all of us must know is not hardening. It's called hydration. Right? Cement and water react together is called hydration. And when there's a hydration, there's a heat coming out. So this reaction of cement with water is exothermic, meaning that heat is exposed out. Okay, heat is liberated out. So this reaction liberate a considerable amount of quantity of heat. Right? This reaction gives us a lot of heat. Okay, so the liberation of heat is called the heat of hydration. So the whole process is hydration, and hydration gives us heat. That's why I mentioned earlier on it that we want to use as little cement as possible because we want to reduce the amount of heat. The more heat you have, okay, the more shrinkage it will happen in your concrete. And the more heat and more shrinkage, it means what there's more crack that will happen. That's why we will try to reduce as much cement as possible. Yeah. Okay, hydration of Portland cement, like when cement and water mix together, hydration and what we call a CaSH gel is formed, calcium silicate hydrate. A very important thing again, right? When cement and water mix together, hydration, and when hydration happen, CaSH gel is formed. CaSH gel is the one that gives you the binder. CaSH gel is the one that gives you the strength, right? The more you have, the higher is the strength. The less you have, the lesser is the strength. Okay, I mentioned to you earlier that this is the heat of hydration. So each of the component got some contribution. C3A give us the highest heat, right? Then followed by the C3S, the early strength, the C4AF, and the C2S give the lowest amount of heat. But at the same time, it contribute the highest level of late strength. C3S contribute highest amount of early strength. Yeah. Uses of cement, right, as a binder, it produces strength. Strength is higher at low water cement ratio. I mentioned to you. Lower the water cement ratio, higher is the strength. Okay, cement also used to protect steel. I think the very important discovery in the early 1900 is about what we call reinforced concrete. Reinforced concrete come into somewhere in the mid 1800, somewhere there. Yeah, when people discover that you put strength, you put steel and concrete together, it's a very useful material because concrete is very high in compressive strength, but very low in tensile strength. So by putting reinforcing steel inside there, you have both. The steel give you your tensile strength,
Concrete give you the compressive strength. And the concrete, the cement is inside there, okay, will protect the steel from rusting. So the high pH in the steel, okay, will protect the steel from rusting. So you have better durability at lower water cement ratio. Like basically, if you've got very high strength or very low water cement ratio, it protect water and other chemical from coming into the concrete to attack your steel bar, and that's where you got good durability or long or higher durability. Zing, you want to discuss a little bit of cement with them? You can move on. You can move on. That's the supplementary cementitious material. Then I will wrap Okay. all of that. Okay. Sure. Okay. We come to the supplementary cementitious material, what we call SCM, right? The first one we will discuss is fly ash. Fly ash come from the coal. When you burn coal, right? Burn coal powered, okay, whatever that's emitted is a ash coming out. So actually you can capture the ash, right? And you went through a whole process. It's not so straightforward. So you can see here the coal come in, there's a boiler, then there's a fuel gas, and then it coming out the exhaust part. But you must be able to capture the ash coming out, right? So this ash, you have to also treat it and have some process to it before it can be used in concrete. So in the ASTM, there's two kind of ash, fly ash, right? Type F and Type C, right? Type F is what we call lime less than 10%. Type C is one that is greater 20%. So what we are interested is more the Type C than Type F. Right? Both can be used, but the Type C are more reactive, so it give you a better strength, right? Okay, so we are looking for the Type C, but it's fly ash is basically coming from your coal-powered power plant. Okay, what the advantage of fly ash? It reduces your cost because it's waste material. It reduces the bleed because it's a finer material, right? It reduces the water cement ratio. It reduces the permeability because it's finer. It reacts with the cement to give you a better material. So it make the concrete more stronger and less for the other material to come in. Also reduces the sulfate attack because cement itself was subject to sulfate attack. So this material will react what we call with the C3A to form some compound, so it reduce sulfate attack. Disadvantage of fly ash, maximum you can put in is 30%. Why 30%? Basically, the fly ash react with what we call the calcium hydroxide inside the mix, right? So you need a certain calcium hydroxide inside your concrete to protect the steel. You don't want it all to disappear, because it disappear, then there's no protection to the steel. So that will limit to 30%. Disadvantage is also, okay, the rate of strength gain is low at low temperature, because it doesn't react so quickly. So you will find that the rate of gain, especially the 1 day, 3 day, up to 7 days, the strength is lower than compared to your OPC mix. Yeah, but by 14 days and 28 days, it should catch up after that. It requires longer curing because of the reaction slower. So you need to cure it properly. It makes to make sure that the concrete is protected so that the cement can react with the fly ash to gain its strength. Yeah, so it may also affect air entrainment, which doesn't concern us because air entrainment is not important in this part of the world unless you stay in, say, in Europe or in America or in the northern Japan. Then air become important because of freeze and thaw, meaning that cold and hot, the season. But it doesn't affect us here in this part of the world. Okay, GGBS slag. Okay, slag come from the iron mill, right? The slag that they used to for the
the production of steel, okay, or iron that give you the slag. And slag, if you have again need to be processed and it can be used. Slag by itself is cementitious. Like even if without cement, it still react, but it take a longer time. So that's why the amount of slag you can put into cement or in concrete is much higher compared to fly ash. Yeah. So you can see here up to 70% compared to fly ash. Fly ash is only 30%, but slag is up to 70%. I mean, there are cases where people use up to 90%, but that's in very special application. It reduces the cost. Slag is cheaper than cement in most area, right? And it can use up to 70%. It reduces your temperature rise. I mentioned to you earlier that it's, when it's concrete and water react, it gives us heat. So it can reduce the amount of cement. It reduces your temperature rise, right? It reduces the permeability. It reduces your ACR, the alkaline silica reactivity. It increases your chloride and sulfate resistance because it's been stronger and finer because of its reaction with the cement material inside there, cementitious material. It creates new compound. More CSH is formed, so it can reduce the permeability. It also reduces the ACR. The same disadvantage you find in fly ash, slower rate of strength gain, especially at low temperature. It increases the tendency to bleed, right, for slag, and it reduces a longer curing time, same as fly ash. Yeah. Why is increased the tendency to bleed? Because the setting time is slower. So when the setting time is slower, the chances, the concrete got more time to settle down, so increase your bleed, the tendency to bleed. Okay, so these are the fresh concrete. It reduces the water demand, it increases the workability, it improves your rheology, enhance water retenability, increases your cohesivity and permeability, it reduces internal bleeding and segregation, it reduces the public sinkage, right? So basically for the two material, it converts your calcium hydroxide to CSH gel. I mentioned to you that one of the property of the hydration is CSH, right? CSH and calcium hydroxide. So the fly ash and the slag actually react with the calcium hydroxide to form CSH, and CSH is all responsible for your strength also your permeability. So the more you have, the higher strength you get, and the lower is the permeability. So it contributes to a longer term strength, like enhance your uniformity and homogeneity. It reduces the permeability of concrete. It reduces your volume changes. It enhances your concrete cover. Right, concrete cover is very important because this is where the first line of attack coming in from your either water or other compound or other chemical coming in to attack your concrete. So this cover quality is very, very important, and of course it increases your durability. Okay, the last one is silica film. Silica film is a very special material. Why it called film? Because it's very, very fine. So what you see here is a little densified, right? But actually it's finer than your smoking smoke. Okay, when you smoke those how to put it? Those smoke that come out from your cigarette, okay, the silica film is finer than that smoke coming out from your cigarette. Yeah, it's very, very fine. Yeah, it's 10 times finer than cement. So it's 100 times finer than your cement particle. Yeah. So it's a byproduct of the silicon metal. It's 100 times finer than your cement. Like you can feel very fine pores. So it's also very reactive. Like cement plus water give you CSH and the calcium hydroxide. And the silica film react also with calcium hydroxide to give you more gel. It was a stronger gel. So the reaction is very strong, yeah, for the silica film.
So you want to produce very high strength concrete, you must have silica film or it will not work. Yeah, so you're talking about maybe grade 80 and above. Okay. In certain countries, even grade 60 and above, you need silica film. If your cement quality is not so good, you need more silica film to work. So you can find here Portland cement versus silica film. Yeah, just the SEM, the scanning electron microscopy. You can see that that's very different. It's very fine compared to here. Yeah. So this is the production factory. Like, so why is it used here? Is to reduce the permeability, especially for rapid colloid penetration tests. It increase your strength, increase your chemical and abrasion resistance. Amount added is very small, like only 5 to 10%. Maximum that you can add in is 15%, but no more than 15%. As I mentioned to you, you add more, it consumes your calcium hydroxide. Calcium hydroxide is the one that gives you the high pH to protect the steel. Right, so you want to have both. You want both protection due to calcium hydroxide pH. You also want protection due to the penetration. Right. The downside, silica film is expensive compared to your fly ash and your slag. Like it become very sticky. Like it may cause placing and finishing difficulty. The more silica film you put in, because it's very fine, the mix become very, very sticky. So you require a use of super plasticizer. It's very fine, you require a lot of water to get the mix. So by putting more water, actually, it defeats the whole idea of putting silica film. So you need more super plasticizer. So actually increase some cost to you. It eliminates bleeding because it's very fine, so bleeding will not take place. Therefore, very good for good and early curing. So it requires that you have curing very, very early because there's no bleed water to protect the concrete surface. I think I finished with the last one. Then I can pass on to Derrick to take over. Okay. Thank you. Zing, Thank you, yeah. Seah, for your presentation. And then Yeah. I will explain some of the relevant of the OPC and also the supplementary cementitious material. Right. Okay. Okay, thank you. Please go ahead. Yeah. အခုပြောသွားတဲ့အထဲမှာပေါ့နော်အဓိကကျွန်တော်တို့ဒီစီမံလို့ပြောလိုက်တာနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီအဓိကသိထားရမယ့်အချက်ကလေးတွေရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီစီမံမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ lime silica alumina နဲ့ဒီ iron ပေါ့သူဒီ ဓာတ်လေးခုကပေါင်းလိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ clinker ဖြစ်လာတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ clinker တစ်ခုလေးဖြစ်ရုံနဲ့ကျွန်တော်တို့ကစီမံဖြစ်သွားတာမဟုတ်ဘူးအမှန်တကယ်သူရှိတဲ့ clinker ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ gypsum နဲ့ပေါင်းလိုက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့စီမံကျွန်တော်တို့အမှန်တကယ်အသုံးပြုမဲ့စီမံဆိုတာဖြစ်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာနောက်ထပ်အရေးကြီးတဲ့နောက်တစ်ခုကကြတော့ဘာရှိလဲဆိုစီမံကိုတည်ထားပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီစီမံမှာရှိတဲ့ compound လေးခုဖြစ်တဲ့ C3S C2S C3A နဲ့ C4AF ဆိုတဲ့လေးခုကိုလည်းပဲတည်ထားဖို့လိုပါတယ်သူ့ရဲ့တစ်ခုချင်းစီရဲ့ပေါ့နော် performance လေးရာဆိုတော့လေးရဒီ Mr. Seow ပြောသွားတဲ့အတိုင်းပဲ C3S ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကသူ့ရဲ့ဒီ early strength ကိုကိုစားပြုမယ် C3A ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က heat generation ကိုပုံများမယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူ setting line ကိုလည်းပဲသူ affect ဖြစ်မယ်ပြီးရင် C2S ကကျတော့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ late strength ကိုသူကိုစားပြုပြီးတော့ဒီ C4AF ကတော့ကျွန်တော်တို့ strength ကိုနည်းနည်းပဲကိုစားပြုတယ်ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့အဓိက main priority ဒီသူကသူ့ရဲ့အရာပေါ့သူ့ရဲ့အရာကျွန်တော်တို့ဒီ gray ရောင်ဖြစ်ဖို့လို့ကိုသူကကိုစားပြုပြီးတာပေါ့နော်အဲ့ဒီကနေမှကျွန်တော်တို့နောက်တစ်ခုပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဓိကတော့ကျွန်တော်တို့အမှန်တကယ်အသုံးပြုနေကြတဲ့စီးမံမှာဆိုလို့ရှိရင် hero hydration ကအရင်ရေးကြီးပါတယ်အမှန်တကယ် hero hydration ဆိုတာဒီကျွန်တော်တို့ရှင်းရှင်းလေးပဲဒီစီမံနဲ့ရေနဲ့ပေါင်းလိုက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့က isothermal အပူထွက်လာမယ်ပေါ့အဲ့ဒီထွက်သွားတဲ့အပူကိုအပူပမာဏဘယ်လောက်ထွက်လဲဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ကတိုင်းတာလို့ရတယ်အဲ့ဒီတိုင်းတာလို့ရပြီးတော့သူ့မှာထွက်လာတဲ့အပူရဲ့ထွက်လာတဲ့အပူပမာဏကို hero hydration လို့ခေါ်တာပါရှင်ဟုတ်ကဲ့ပြီးတော့ဒီကျွန်တော်တို့အဓိကဒီစုံရဲ့ Mr. Seow ပြောသွားတဲ့အချိန်မှာသူအရင်ရေးကြီးပါတယ်လို့ပြောသွားတဲ့အချိန်မှာအဓိကပြီးကျွန်တော်တို့ဒီ calcium silicate hydride ပေါ့စီမံနဲ့ရေနဲ့ပေါင်းလိုက်တဲ့အခါမှာသူရဲ့ဖြစ်လာတဲ့ဟာဒီ CSH ပေါ့ C ဆိုတော့ calcium S က silicate ဖြစ်ပြီးတော့ H ကတော့ hydride ပေါ့ calcium silicate hydride ကြီးဆိုတာလေးဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒီအပိုင်းကလည်းပဲအရင်ရေးကြီးပါတယ်ပြီးရင်သူရဲ့ဒီ hydration ရောစီမံဒီ compound လေးခုရဲ့သူရဲ့လောက်ဆောင်ချက်တွေပေါ့နော် C3A ဆိုလို့ရှိရင်သူကအပူအများကြီးပေးတယ် C3A ပြီးလို့ရှိရင် C3S ပြီးရင် C4AF ပြီးရင် C2S ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျတော့
နောက်တစ်ခုကကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဟိုပေါ့သူ့ရဲ့ဒီစီမံအနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့အသုံးဝင်ပုံလေးတွေပြောပြပေးသွားတယ်အဓိကဒီစီဒီ concrete ထဲမှာကျွန်တော်တို့ကဒီကုန်းဝါနဲ့ဒီပါလေတန်ချောင်းနဲ့ဒီစီမံနဲ့ကိုကျွန်တော်တို့ကတွဲပြီးအသုံးပြုလိုက်တဲ့အခါမှာသူ့ရဲ့ဒီ concrete ကတကယ်ကိုအကျိုးရှိရှိအသုံးပြုလို့ရတယ်ဆိုတာကို1910မှာဒီပညာရှင်တွေကနေရှာဖွေတွေ့ရှိခဲ့တယ်ဆိုတာကို Mr. Seah ပြောပြပေးသွားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အဓိကဒီ durability ကောင်းတဲ့ concrete ဖြစ်ဖို့လို့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က W/C ကလည်းပဲ lower W/C ရမှသာလေကျွန်တော်တို့ရဲ့ concrete ကအမှန်တကယ် durability ကောင်းတဲ့ concrete ဖြစ်မှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီစီမံရဲ့အပိုင်းပြီးသွားတဲ့အခါမှာအမှန်တကယ်ဆိုဒီယနေ့ခေတ်မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကစီမံကိုအသုံးပြုတဲ့အခါမှာစီမံတစ်မျိုးတည်းကိုသုံးလို့ရှိရင်ဒီ heat on hydration ဖြစ်တဲ့process တွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အမှန်တကယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ supplementary cementitious material ပေါ့စီမံအစားထိုးပစ္စည်းတွေကိုသုံးလာကြတယ်သုံးလာတဲ့အခါမှာလည်းပဲသူ့မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီကျွန်တော်တို့ pline ash ပေါ့ pline ash ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က pline ash ကိုဆိုလို့ရှိရင်သူ့အပိုင်းနှစ်ပိုင်းရှိမယ် type F နဲ့ type C ဆိုပြီးတော့ရှိတယ်ဒီ type F ဆိုတာကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ line ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ type F ဒီ line က 10% နဲ့ type F ဖြစ်ပြီးတော့line က 10% များတယ်ဆိုလို့ရှိရင် type C လို့ပြောမယ်အဲ့တော့အဓိကဒီ type C ကတော့သူကပုံပြီးတော့ strength ကိုပို့ပြီးတော့ကောင်းစေတယ်ဟုတ်နော်နောက်တစ်ခုအနေနဲ့ကျတော့သူကပါရှိလဲဆိုတော့ဒီဟာဒီအမှန်တကယ်ကိုကပုံမှန်အဖြစ်သိရမယ်ဟာဆိုလို့ရှိရင်ဒီကသူက cost အနေနဲ့ကိုစီမံနဲ့နှိုင်းရှင်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင် cost အနေနဲ့ကိုသက်သာစေမယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူကဒီ bleeding ဖြစ်တာကိုလည်းရောကြပြီးတော့ဒီ WIC ratio ကို short ချပေးမယ် permeability ရေစိမ့်ဝင်နိုင်မှုကိုလည်း short ချပေးတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ surface attack ဖြစ်တာတွေကိုလည်း short ချပေးတယ်ဒါကတော့သူ့ရဲ့အကျိုးadvantages အကျိုးပြုပုံဖြစ်ပြီးတော့ဒီဘက်ကတော့ကျတော့သူ့ရဲ့ဒီဆိုးကျိုးအနေနဲ့တော့ရှိတယ်အဲ့ဒါလေးကဘာလဲဆိုရင်သူ့မှာအမှန်တကယ်သုံးလို့ရတာကကျွန်တော်တို့ 30% လောက်ပဲကျွန်တော်တို့အသုံးပြုလို့ရတယ်ပြီးလို့ရှိရင်အမှန်တကယ်သူကဒီ temperature နေတဲ့နေရာတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ strength ရတာကဖြည်းဖြည်းချင်းပဲ strength ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်ဖြည်းဖြည်းချင်း strength ရတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကသူ့ကိုဖြူရတယ်ပေါ့ဒီအသားသေးအောင်ဖြူရတယ်ပေးရတဲ့ time ကလည်းပဲပို့ပြီးတော့ရှည်ကြတယ်ပေါ့ပြီးရင်သူကပါရှိလဲဆိုတော့ဒီ air and treatment ကိုလည်းပဲအနေနဲ့ effect ဖြစ်စေနိုင်တယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ GGPS ပေါ့ GGPS ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော်တော်များများတော့အသုံးပြုနေတယ်အသုံးပြုတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲသူကဘယ်ရရလဲဆိုကျွန်တော်ဒီ ion နဲ့ steel ထုတ်လုပ်တဲ့စက်ရုံကနေပြီးတော့ဒီ ion glass clay တွေကနေပြီးတော့သူ့ကိုဒီraw material အနေနဲ့ရတယ်ရလာတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့ grinding ပြန်လုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာသူ့ကိုကျွန်တော်တို့ GGPS ဆိုတဲ့ ground granulated black furnace လက်ပေါ့နော်သူ့ကိုရရှိလာတယ်ပေါ့သူ့မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲကျွန်တော်တို့ဒီသူ့ရဲ့advantages အကျိုးဝင်ပုံကတော့ကျွန်တော်တို့က cost ကိုသူက short ချပေးမယ်ပြီးရင်သူဒီ high level ဒီကျွန်တော်တို့က 70% အထက်ထိသူ့ကိုအသုံးပြုလို့ရမယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူက temperature ကိုလည်း short ချပေးလို့ရတယ်အဲ့ဒီခါကျဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့မြန်မာနိုင်ငံမှာဆိုလို့ရှိရင်တော်တော်များများဒီ ready mix concrete တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ထည့်သွင်းအသုံးပြုနေကြတယ်ဘယ်လိုနေရာတွေမှာလဲဆိုကျွန်တော်တို့ mat foundation သုံးတဲ့နေရာမှာတွေပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ footing တွေပါအရင်အကြီးလောင်းတဲ့အခါတွေ massive concrete တွေလောင်းတဲ့အခါတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကစီမံတစ်မျိုးတည်းကိုပဲမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ GGPS တို့ Pline S တို့ကိုထည့်သွင်းအသုံးပြုခြင်းအဖြစ်ကျွန်တော်တို့က temperature ကိုလည်း short ချပေးလို့ရမယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ဒီ permeability ကိုလည်း short ချပေးလို့ရမယ်ပေါ့နော်အဲ့ကကြတော့နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်ဒီဒီ fresh concrete အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်သူက water demand ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီ blending cement ကိုအသုံးပြုခြင်းအဖြစ်ရေသူ့ရဲ့ရေအထဲထဲမှာရှိရေကိုလည်း short ချပေးလို့ရမယ်ဒီ workability ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ increase ဖြစ်မယ်ပြီးရင် rheology of mix ဒီ concrete mix ကိုလည်း လေးနဲ့ကျွန်တော်တို့ကကောင်းကောင်းမွန်အသုံးပြုလို့ရပြီးတော့ကိုလိုချင်တဲ့ဒီပန်းရိုက်လို့ရအောင်သူ့ကိုပြီးလို့ရှိရင်ဒီ segregation တွေ bleeding တွေဖြစ်အောင်ဖြစ်တာတွေကနေပဲကျွန်တော်တို့က short ချပေးလို့ရမယ်။သုံးလေးကသူပြောသွားတဲ့ဟာရှိပါတယ်။အဓိကဒီကျွန်တော်တို့ကဒီ cement နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သိရမယ်ဆို cement နဲ့ concrete နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သိရမယ်ဆိုအဓိကဒီတော့ CAOH choice ကနေပြီးကျွန်တော်တို့ဘယ်ကိုပြောင်းလဲသွားတာလဲဆိုရင် CSH ရဲ့ဖြစ်ကိုပြောင်းလဲသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်သူဒီ strength ကိုအများကြီးသူကအထောက်ပံ့ပေးတယ်ပေါ့နော်။အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်သူဒီ strength ကိုအထောက်ပံ့ပေးတဲ့အခါမှာ long term strength ကိုရစေတယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူရဲ့ဒီ uniformity ပေါ့ဒီ mix မှာလည်း uniformity ဖြစ်ပြီးတော့ concrete ရဲ့ရေစိမ့်ဝင်နိုင်မှုတွေ short ချပေးပြီးတော့ volume changes တွေကိုလည်းရောကြစေမယ်ပြီးရင် quality ကိုလည်းကောင်းအောင်ပြုပြင်ပေးပြီးတော့အမှန်တကယ် durability ကောင်းတဲ့ concrete တစ်ခုကိုလည်းရရှိစေမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာကိုပြောသွားပေးခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဟုတ် next slide အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီနောက်ဆုံး slide မှာဆိုလို့ရှိရင်သူက silica fume ပေါ့နော် silica fume မှာဆိုလို့ရှိရင် Mr. Seah လည်းပြောသွားပါတယ်သူဒီအဓိကဒီသူက cement တဲ့သူကအစတရာတောင်မှပို့ပြီးတော့မှုန့်
ပိုပြီးမုံတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီအမှန်တကယ်သူဒီဘလို့နေရာမျိုးမှာသူအသုံးဝင်တယ်လေဆိုကျွန်တော်တို့အရန် grade များတဲ့ကောင်တွေပေါ့ grade များတဲ့ကောင်တွေ grade 80နဲ့အထက်ပေါ့အများသောအားဖြင့် grade 80နဲ့အထက်ကိုသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီဆီလီကာဖြူကိုကျွန်တော်တို့ကထည့်သွင်းအသုံးပြုရမယ်ဆီလီကာဖြူဒါပေမဲ့လို့ဆီလီကာဖြူကိုထည့်သွင်းအသုံးပြုတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကသူဟာဒီကစောနေပြောတယ်ဒီဆီလီကာဖြူရဲ့ကယ်လ်ဆီယမ်ဟိုက်ဒရိုဆိုက်တဲ့ရေပေါင်းတဲ့အခါမှာစောနေပို့ပြီးတော့မော CSH ကိုပို့ရမယ် strength ကလည်းပဲပိုကောင်းမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုပြောပြသွားခြင်းဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ကျတော့ဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီ cement နဲ့ wire နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အားလုံးပဲနားလည်လိမ့်မယ်လို့ထင်ပါတယ်ရှင်။ Okay, Mr. Derrick, you can move on your slide of the aggregate and carry on. Thank you. Okay, thanks, Tida. I think Seow, you have to share the screen because for me, because I can't share my screen, we'll use yours as a continuation. Yeah. Okay. Thank you. Okay, next, thanks Seow for covering the introduction of concrete and the cement binder part. Yeah, I will continue on for the aggregates, water, and then concrete admixtures. Yeah, before we end this today's session. Okay, this is a common sight, I think, in Myanmar. You can find crushed stone as well as river shingle as part of the concrete aggregates they are used in your concrete mix. Yeah. So this is common, especially only, I think, only in Myanmar. Yeah, you're still using river shingles. A lot of countries changed to just only using crushed stone. So you still have the availability of river shingles. Yeah. Okay. Seow, next. Okay, just now as what we understand for those who are familiar with mix design of the concrete, you will know that your aggregates, yeah, occupy up to 80% of your mix, yeah. So part of it is water, part of it is the cement or fly ash or SCM. The rest is covered by aggregate 60 to 80%, yeah. And then for us, normally the sand or gravel and even the crushed stone, yeah, are the most common aggregates being used. Yeah, the importance of aggregates is when you, for those who are doing the ready mix, yeah, is to important is you must check, yeah, make sure that your aggregates should be free of silt or organic matter. Okay, what is silt? Silt are those powdery materials. Yeah, powdery materials. Generally, you will find them on the, if there are, normally they will find them on the surface of your coarse aggregate, your crushed stone. Yeah, or when you do it also appear in your sand as the fine powder. Yeah, and last but not least, the organic matter, it refers to normally you see this organic matter in your sand, like the dead leaves, dead branches. Yeah, even some dead fish. I even seen seashell. Yeah, some shells in your sand. Yeah, so by right, all the aggregates should be free of those silt and organic matters. Okay, next. Okay, what is the function of aggregates? Yeah, it basically provides the bulk. Yeah, it's the majority of the concrete. So it gives you the volume. Yeah, volume of your mix. Yeah, of course, it is also in part durability because most of your aggregates are non-reactive. Yeah. For us in this region, we are using granite as our crushed stone or river sand, which is silica in nature. And then I think there are probably some cases where the sand are slightly reactive. So that is something to take note of. But generally, your aggregates, yeah, are supposed to be non-reactive. Yeah. And then that's why whenever there's attacks, yeah, we heard from the Seow just now, sulfate attack or chloride attacks. Normally, the attack part they will go for is the cement paste. Yeah, that's why the aggregates is there to give the durability. Yeah, and last but not least, aggregate of course is cheaper than cement. So that's why we try to use more to replace the cement. At the same time, you heard from Seow just now, cement, you cannot use all cement because cement and water after harden, after it react, yeah, it will shrink and then it will give a lot of cracking problems, yeah, to your final materials. Yeah, so that's why you need to use aggregates into your concrete mix. Okay, next.
All right, some influence, if you choose, you can find different aggregates, you may influence your properties, be it fresh concrete and hardened properties, In the fresh concrete, you will find your aggregate, some influence is your mixed design proportion. If it's too much of the coarse aggregate or stone, big stone, you will find that the concrete is not we call it very harsh, very coarse, because there's too much stone. If the other side, if there's too less stone or too much sand, you'll find the concrete it become a very sandy. It's a mortar mix rather than a concrete mix itself. And they will also affect the workability and water demand, especially water demand. Is interrelated. This is for those that if your aggregate is of poorer quality, you will find the water demand of your concrete using this kind of materials tends to be increased, or you will find a much drier mix. The worst case, if you add water to it, more water to get back the same workability, that will affect your durability or the strength of the concrete. Cohesion and pumpability, if you have too angular, your aggregate, if your crushed stone is compared to your river shingles, you'll find that river shingles is much easier to pump because it's rounded, whereas your crushed stone is more angular. That will affect your pumpability. Last but not least, the air content, a more sandy mix tend to entrain a much higher air content compared to a less sand mix. This is what we experience. For hardened concrete, I mentioned aggregate will give you the strength. It will affect the strength. In fact, example is we tried doing a lot of high strength concrete, grade 100 and above. But many times we are not able to achieve the high strength. Why? Because the aggregate itself is not able to get that kind of strength. When we crush the cube, the failure is always at the aggregate itself, the stone itself. One example is I think in Myanmar you rarely use your river shingles for high strength concrete. Why? Because the river shingles normally are of lower strength, crushing value. So for higher strength, maybe grade 50 and above, you will need to change to your crushed stone. So that's where the effect for the aggregate influence in your strength. Density, there's a lightweight and heavyweight concrete. So depending on the aggregate itself, you affect your density. Shrinkage, we know we need some aggregates to reduce the shrinkage, to resist the shrinkage, because we heard from Seow, more cement will react with the water, cause more shrinkage. So this will affect the shrinkage if you have less aggregates. Abrasion resistance, elastic modulus, and durability, all these are related, because if you need a high abrasion resistance concrete, that means you need your aggregate generally have to be of higher crushing value to resist this abrasion resistance. Plus, the color you need to know is because some different parts of the river may give you different types of river sand, or even when you change to manufactured sand, man-made sand, that will change your ultimate color of the concrete itself. Okay, next. Okay, when we say aggregate, how does the standard actually classify? You must remember for aggregate, the standard for governing the concrete aggregates is ASTM C33. This is the standard that every universally the ASTM is using to classify concrete aggregates. How do we? There's two type of classification for for aggregates. Coarse aggregate, where is mainly retained on sieve number 4, which is 4.75 to and above. That's we classify as coarse aggregates. For fine aggregates, we normally refer them to retain on number 200 sieve, which is 4.75 and below. So that is what we classify as fine aggregates. Above 4.75 is considered as coarse aggregate. Of course, there are some where you do dam construction, especially in Myanmar. There's a few dams. You may find mass concreting where up to 150 mm coarse aggregate is being used. Okay, next.
Okay, one thing to note, yeah, for the standard, yeah, just now I mentioned all the, especially the aggregate should be free of silt and organic content, yeah, but the standard says that if for fine aggregates, yeah, if it's not stated, the 3% limit, yeah, for the final material, which is the silt content, yeah, shall apply. So it should not be more than 3% if it's not stated, yeah, that's the standard, all right. Next. Okay, just now, I think you see the Seow mentioning in the early presentation about aggregate packing. This is again a repeat of aggregate packing. How can good aggregate packing actually help to reduce the pore reduction? Yeah, meaning when you use all coarse aggregate, yeah, you can see there's still a lot of voids, and then you need a high amount of water to fill up all the gaps. Yeah, when you use all, let's say, fine aggregates, there's a lot of voids. Yeah, you still need a substantial amount of water to fill the gaps. But if you use a combination of coarse and fine aggregate, which is of good proportion, you can actually reduce the amount of space. Yeah, that's where you can see when you fill up the water, you actually need less water to fill up to the top because of the good packing of the aggregates. Yeah, thereby you can reduce your porosity or pore reduction. All right, next. Just to talk, probably not that much for Myanmar, but in other parts of the world, there is getting natural aggregates is getting more and more difficult. Yeah, and there's old buildings being torn down, and they do not know they will want to recycle this. Yeah, that's where you have this recycled concrete aggregates as well. But all this is where you see the old buildings are broken down and then crush it and then sieve it and then probably recycle it back to the concrete. Yeah, in Singapore, I think there's a limit of not more than 10% of this kind of recycled aggregates. The reason why you can see from here, when you break down the concrete, there are some mortar, yeah, that is being stick on the surface of your aggregates. Yeah, and this mortar actually creates a lot of pores, a lot of holes. Yeah, in the next few slides, I will show you the absorption rate for this kind of recycled aggregates. Water absorption, yeah, is much higher. The porosity is much higher, and of course, the strength is also much lower compared to the natural one. Yeah. Okay, next, yeah. Next. Okay, as a guide, yeah, for simplicity, normally we refer fine aggregates or sand, we call it, yeah, as less than 5 mm. Yeah, just now I mentioned more than 5 mm, we consider them as coarse aggregate or you call it stone. Yeah. Next, yeah. Okay, so the sand, there are two type of sand: natural sand, yeah, which your river sand or your sea sand, yeah, and then of course there's a man-made sand, or we call it manufactured sand. Yeah, how we do the manufactured sand? When we crush the stone, yeah, the smaller size one that is smaller than 5 mm, yeah, we call it we use it as manufactured sand or man-made sand. Yeah, so they are still divided by this two portion geometry, whether the shape or sizes, whether it's rounded or angular. Yeah, and then the next one item will be silt content or the fine content, where it's passing less than 75 micron. Yeah, those are the powder material. So for sand, these are the two main importance that you need to look out for: the geometry and of course the fine content or the powder content in the sand. All right, next. Okay, here you got the picture of the sand. This is the top part is the natural river sand. Yeah, whereas the bottom one you can see is more powdery, is grayish, is from the crushed stone. Yeah, or we call it crushed rock fine, CRF, or manufactured sand. These are man-made sand. All right, so they are generally lower than 5 mm. We call it fine aggregates or sand. And then they normally in the mixed design, yeah, you can see is account 30 to 45% of your total aggregate content in the concrete mix itself. Next, please.
All right, just now I mentioned, you can see here from the left, the recycled aggregates, yeah, the absorption, water absorption generally is much higher, yeah, generally is much higher compared to the natural one, yeah, to your natural stone or natural sources, yeah. Of course, the extreme right one is the low density, is a lightweight aggregate, yeah. So that's why there's a lot of air inside or holes inside, so you will absorb more water, okay. Next slide, please. Yeah, we talk about fine aggregates. When we talk about fine aggregates, yeah, the one important terms or aggregates itself. Yeah, one important terms how we see aggregates. Yeah, or is to find out the fineness modulus. Yeah, what does fineness modulus mean? When we talk about sand, yeah, how fine, how coarse the sand or your stone is, we normally ask what is your fineness modulus? Yeah, because the fineness modulus will give you an indication when you do the sieving, when you will know how fine or how coarse your sand is like compared to the rest of the other people who is using. Yeah, so fineness modulus, let's say for 3.1 to 3.7 is considered coarse, yeah, coarse sand. As it goes smaller and smaller number, your fineness modulus, it means, yeah, your sand is getting finer and finer. Yeah, so it's an indication of how coarse or how fine the sand or your aggregate is. So normally the coarse aggregate, yeah, you can also do the fineness modulus. The coarse aggregate for fineness modulus will generally be 6 and above. Yeah, 6 and above will be your coarse aggregate. Yeah, so you can compare. Let's say you can compare from one source to another source. What is the fineness modulus? Then you will know exactly how coarse or how fine it is. Yeah, why is it important to us, fineness modulus? Because the finer the sand, yeah, it means that the surface area is higher. The water absorption, the water demand for that particular mix with finer sand will be much higher. Yeah, as compared to a coarser using a concrete mix using a coarser sand, the fineness modulus will be higher. The water demand, yeah, required for a coarser sand will be lesser. Okay, and you heard from Seow just now, the higher the water demand, yeah, the lower the strength will be, unless you use admixture to compensate. Yeah. Okay. Zing, am I talking too fast? You want to go through, or you want to translate first until this point? Sorry, I've forgotten about Zing. Did I, Zing? Yes, Derrick, you can go ahead, and then I will explain after after you, because the time is there. And Sure. Okay, limited. okay, Yeah. you can go ahead. All right. Thank you. All right. Okay, so this I will briefly go through. Yeah, how fineness modulus is being calculated. Yeah, basically this is when you do a sieve analysis. Yeah, of this example. Yeah, of the fine aggregate sieve analysis. Yeah, you got different sieve size. Yeah, in mm or inches. Yeah. Then after you sieve out your sand, for example, yeah, you will get all the mass retained in grams over this column. Yeah, so to get the cumulative mass retained, you use the number 4 and number 8, you add them up, yeah, to get 99.1. So 99.1, you add up the next sieve size 96.5, you get 195.6, and so on and so forth. So you add them up. Yeah, so you add each other up. Yeah, so the total sample size for here, this example is 500.3. Next part, if you need to get the cumulative percent retained. Yeah, so from 31.5, you divide by 500.3, you will get 6.3. Yeah, then how you get 19.8? You get 99. You get 99.1 divided by 500.3, you get 19.8. Yeah. So, and then 195.6 divided by 500.3, you get 39.1. So all these figure, you add them up, yeah, you get a number of for this case, 296.4. You divide by 100,
you'll get 2.96. This is how you find the fineness modulus. The same thing you can do for your coarse aggregate, yeah? Okay, so this is the example for fineness modulus. Okay, next, yeah. And then you, of course, you always do a sieve analysis. Yeah, after you do the sieving, you will plot them up onto the curve here to find out whether it's on the upper limit or the lower limit of your curves. Yeah, so theoretically it should fall within the upper and lower limit. Yeah. So if you got a source of irregular fine aggregates, then you have to mix and match. Yeah. Another source to get the curve into the position that you wanted. Okay, next. Okay, just to go through again, fine aggregates is to give you the bulk and uniformity of the mix. Yeah, it actually form part of the cement paste. Yeah, as the cement mortar to hold the coarse aggregate together. Yeah. And of course, to prevent any segregation of the coarse aggregate. Yeah. So if you have done do a mix without the fine aggregates, yeah, just coarse aggregate and cement paste, you will find that the mix is definitely you will segregate. Yeah. So that's why you need a fine sand in between to hold the coarse aggregate and prevent the segregation. Next, please. Yeah. The last portion on the aggregates, which is important, is the moisture content. Yeah. So every time when we do concrete mix design, yeah, it's always based on the SSD condition, saturated surface dry. Yeah, in order to calculate the concrete mix design. What is surface saturated dry? So that it means that it's neither absorbing water nor contributing extra water to your concrete mix. Yeah, that is SSD. So whenever we do concrete mix design, it's always based on SSD condition. And because of that, whenever we do batch our concrete, we always need to measure the moisture content in your aggregates. Yeah, because all the extra, why we measure the moisture content is to take into account the extra water or moisture that is absorbed that's coming from your aggregates itself. Yeah, and that will affect your water cement ratio of the concrete mix design. All right. So Seow, next slide will show you. Yeah. This is example. This is your aggregate itself. Yeah. The first one shows is oven dry. So inside the aggregate and outside the aggregate is dry, totally dry. Yeah. The next one is air dry, which means outside of the aggregate, yeah, is dry, but actually inside is still contains some moisture. It's still wet. So only outside is dry. So that is air dry. When we say saturated surface dry, meaning inside is already filled with water. You will not absorb any more water. Outside there is no excess water. Yeah, no dripping water. As compared to the next one, the one to the right, extreme right, is damp or wet. Inside of the aggregate is contain moisture. Yeah, outside is still dripping wet. Yeah. So normally in our batching, yeah, in our concrete batching is normally damp or wet. Yeah, that's why we need to measure the moisture content to get the accurate water. Yeah. What if it's too dry? If you use the oven dry aggregate, what will happen? When you batch the concrete, your moisture, your water, yeah, in your mix design, the water will still be absorbing into your aggregate itself. Yeah, that's why then the water that is actually being used is much lesser. Yeah, is the water is the aggregate is still soaking up your water that is needed actually for your reaction with the cement. But because it's oven dry, it's still absorbing water, so it's actually much lesser than what we put in. So we must try to ensure to take into account, yeah, the moisture in your aggregates. All right, because 60 to 80%, yeah, of your aggregates is in the concrete mix. Yeah, so any excess moisture you have to take into account, which will affect your water cement ratio. All right, next, yeah. Okay, so these are the common aggregates. Yeah, the one crushed
crushed stone, yeah, rounded gravel, which is your river shingle. The last one is what we try not to avoid to use, where the sand and gravel is already mixed. You cannot actually find out how much of sand, how much of stone or coarse aggregate is inside there. Yeah. So the last one is the one that we try to avoid. For when we do the high strength concrete, probably we use the first type of aggregate, yeah, the crushed stone, and then the rounded gravel is just for the low to mid strength concrete, right? Next one. These are some of the apparatus equipment that we normally use to do the checking of the aggregate itself, sieve size, and then the Chapman flask is to check the moisture of the aggregate, yeah, and of course the oven when they're doing the sieving. It's always dry sieving, yeah. Next, yeah. Okay, for water, we are always asked, yeah, how should we, what type of water is suitable for concrete production, yeah. What we always tell is whatever you can drink, yeah, whatever water you can drink can be used to produce concrete, yeah. But what about those water you cannot drink? Can it be used to produce concrete? Yeah. Yes, you still can use to produce concrete. Yeah, but you probably need to do some trial mix, yeah, to ensure that those water that is not suitable for drinking, yeah, just to see whether there's any impurities inside that will give some effects, yeah, in terms to the fresh concrete properties, right? So clean water should be used for producing concrete, and of course, drinking water I mentioned can be used. The accuracy for the batching of water should be best within 1%. Yeah, because we know that will affect your water cement ratio, indirectly your strength development. Yeah, next one. Yeah, there are other sources of water. Yeah, seawater. Can you use seawater for concrete? Yes, you can. Yeah, provided there's no rebar or reinforcement. Yeah, and of course, seawater sometimes will bring about some setting time problem to your concrete. Yeah, because you know there's a chloride inside. Yeah, and or there are a high amount of organic content or organic material in your seawater. Yeah. So you may have, you really do not have a reinforcement problem, yeah, don't have corrosion issues, yeah, or reinforcement, yeah, then you may want to try out your seawater and if the setting time is not an issue. Yeah, of course, there's others like industrial wastewater and recycled water. Both we recommend you do a trial mix first to confirm there's no harmful effects, yeah, to your fresh concrete properties. Right, next one. Last topic where we come about is the chemical admixture. Yeah, it's classified as ASTM C494. They are type A to G. Yeah, the most from type A is a water reducing, just a water reducer. B is the retarding type. C is the accelerating type, less that we use in the world. In Myanmar, I think the mostly used is the type A water reducing type. Type D, water reducing and retarding type because of the hot weather that we have in this region. And of course, the type F for precast, yeah, water reducing type, and type G for the reducing and retarding. Yeah. The less common one is the accelerating type. Okay, next, yeah. Some quick history, 1935, lignosulfonate and naphthalene sulfonate is being used as plasticizer for concrete. Yeah, these are the two main ingredients used for admixtures. 1945, air entrainer was being used in United States, yeah, because of the freeze-thaw reaction. 1955, plasticizers become very common. All the concrete is using plasticizers. 1966, the second generation of admixture, we call it super plasticizers of melamine base is being introduced. In 1986, we got the PCE, we call it polycarboxylate, is first introduced in Japan. Then 1992, we got acrylates, polyacrylates in Switzerland was introduced. Then after probably 1997 onwards, yeah, you got PCE, polycarboxylates was introduced in Europe. And I think they have been using this until today, right? Next, yeah.
Okay, the difference, in terms of different type of admixtures, mainly we want is the water reducing effect, for the admixtures. Of course, a retarder as well, the first generation of lignosulfonate, you can give a water reduction maximum up to 10%, water reducing. Second generation, the naphthalene and melamine sulfonate up to 25%. Of course, the latest, the third generation, which is a PCE, polycarboxylate ether, up to 40%. That's where we can produce our higher strength concrete comes about, because with the use of polycarboxylate ether. Next, how does admixture works? We'll go through a few pictures. Next. Next. Without the admixture, when we add cement and water together, cement tends to come together. They always come to flock together. We call come together. When they come together, they normally trap the water inside them. This is the picture. Okay, so where the cement flock together, and then trapping the water inside them. Next. So admixtures actually gives when added, when admixture is added to the concrete or the cement, and water, it actually absorb onto the surface of the cement, and then these admixtures normally will give a negative charge to the cement particles, and when negative charge, we know like magnet, they repel each other. They force apart each other. When they force apart each other, the water that is originally trapped inside them, are being released, and that's where you can see the water being reduced. It's actually giving the cement grains the negative charge, where they are forced apart, freeing the water that is trapping originally inside. Next, Okay, so this the orange part, is the one that the admixture, when they are absorbed onto the surface, giving the cement grain the negative charge. We heard from Seow, as water and cement react each other, CSH gel, or the hydration products is being formed. The light gray color is the CSH gel. As the reaction get longer and longer, more and more CSH gel is produced, and then they will cover up the admixture, and the effect is lost. That's where you can see after some time, after adding the admixture, there's a slump loss. So because the CSH gel, actually covers up the admixture, and then the effect is gone. All right. Next, Okay, next I briefly go through with you the effect of PCE. Why polycarboxylate, the new admixture type, PCE, has better or stronger water reduction. You can see from here, on top, the negative one, those are the first generation and second generation, where it's only giving you the negative charges to repel the cement. The new PCE actually contains a side chain, or the hair, the long chain. You can see the hairy part. They actually, because of this side chain, or the longer side chain, actually push apart the cement further. That's where you can reduce even more water, and that's where the higher water reduction comes about, because from the PC, because of these longer side chains, right? Next, Okay, so now even for PCs, there's different generations. The newest PCs, you can actually design the molecules, where we do design the molecules to give a higher water reduction, or give a better workability, or better retention properties to the PCs, or to the concrete admixtures, to give the performance that you want: high strength, high water reduction, and longer retention properties, right? So next. Okay, I think that's all for the presentation for today.
This is just a short quiz or test, some short questions that we think is good, that is commonly asked. Yeah, if you listen to what Seow and myself have gone through today, the session, you should be able to answer them all easily. Yeah, next, Seow. Okay, the first question is, what is concrete? Yeah, because of time, I think we have to review the answer. I think you guys have gone through. The answer is a combination of cement, aggregates, yeah, fine and coarse aggregates, water and admixtures. Yeah, that is giving you the answers for concrete. All right. Next question: who invented cement and which year? Seow has gone through. The guy who invented cement is Joseph Espedin, and then in the year of 1824. Right. The third question: some examples of your supplementary cementitious material, SCM. Yeah, there are three. One is fly ash, slag or GGBS as you call it, and silica film. Of course, Seow mentioned indeed Myanmar do have some natural pozzolan, yeah, that can be used as part of the supplementary cementitious material as well. Next question. How many percent does aggregates occupy the concrete mix? Yeah, I've gone through with you guys. The answer is 60 to 80%. Yeah, 60 to 80% of the concrete mix is actually occupied by the aggregates. Yeah. Next question: how do we actually classify coarse aggregate and fine aggregates? Yeah. As a simple one, coarse aggregate normally is retained 4.75 mm and above. Fine aggregates is actually 4.75 and below. Yeah. Next one. Okay, what does SSD stand for in aggregates? Yeah, SSD basically stand for saturated surface dry, which means the surface is not dripping water. Inside is filled with already the aggregate already fully absorbed the water inside already. Yeah. Last question: what does ASTM classification for chemical admixture? Yeah, it's actually ASTM C494. Okay, so these are some common questions that we think is a good way to end today's session as a part of the recap. Yeah. All right, Tita. Thank you, Derrick, for your presentation of the aggregate and also the admixture. So I will summarize all of the aggregate and also the admixture. Who or not, the job of the tema solution, this is what aggregate the what aggregate admixture jam will be the tema solution, aggregate solution, Maruga, not music metal. Aggregate solution, Diga the aggregate go, the Malima Tony Jari Harima solution, your presto shime, reversing a shime, to the Digas Donia to Quisman to Piotia Pitavare, Diganga, the Korean mistema, Kore Polunema, aggregate solution, Sistian in your 8% power. No, out of who has a Diga, concrete Mabaja, this aggregate go, don't you are as aggregate, Diga UJD. To a density yazi being almost stable to being durability yamono. Glossy Rikanga to cement and Obiro to a cheaper today, the material one. Whether or not who need a solution. Algo in as a general, we got the fresh concrete solution, do a misproportion of the comma, do a techniame pamana, Glossy, the American, do a workability, Pulogena workability, workability, 3 water demand, yes, Lucy American curated green domumity, permeability, 3 Jima Saima, lounge in it and neta, Lucy air on that, city in it and neta, any honey will live it, have them below. Sinareka, but the fresh concrete Mane, aggregator, go influence pitten, the hardened concrete solution, already strong Yazime, illusion density, illusion sharing case for being the skid and abrasion resistant, elastic modulus, durability, cara, no? The hardened fresh thing solution, aggregate influence play, you have to tap into our chit, no? Also, the next line, the nega, total solution, the Namyoshi, concrete coach Maruka. Aggregate couldn't you quite around it to goes aggregate there, 5 aggregates of the John what ASTMC 33 quite a mitare, quite a bit majority 5 millimeter.
4.75 millimeter တက်ကြီးတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့ course aggregate လို့သတ်မှတ်ပြီးတော့ 4.75 တက်သေးတယ် 75 micron ကနေပြီးတော့ 4.75 တက်သေးတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့က fine aggregate လို့သတ်မှတ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာလည်းသူဘေးကနေပြီးတော့သူပြပြထားတဲ့အထက်မှာပါပါတယ်အဓိကကျွန်တော်တို့ကကိုသုံးပြလိုက်တဲ့ဟာတွေထဲမှာ material finer than 75 micron ပေါ့ကိုသုံးလိုက်တဲ့ကြောက်တွေထဲမှာသဲတွေထဲမှာဒီ75 micron ထက်နည်းတဲ့အမုံနံပါတ်200ထက်နည်းတဲ့အမုံကအနည်းဆုံးအများဆုံး 3% တက်များလို့မရဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကတော့သူ highlight လုပ်ပေးထားတာဖြစ်ပါတယ်နောက် slide အနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါကတော့စုံစမ်းရပြောခဲ့တဲ့အားနဲ့လည်းပါပြီးသွားပြီ pore reduction ပေါ့ pore reduction ကအဓိကကပြောချင်တာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကအမှန်တကယ်ထည့်သွင်းအသုံးပြုမယ်ကြောက်ရည် mid design တစ်ခုမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က uniformly aggregate ကိုပဲအသုံးပြုမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူထဲကိုထည့်သွင်းအသုံးပြုရမယ့်ဟာကရေပမာဏကများမယ်ရေပမာဏများသွားပြီဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က W/C water cement ratio ကလည်းများသွားမယ်water cement ratio များမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့သူကဒီလိုအပ်တဲ့ stress လိုချင်တဲ့ stress ကိုရမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်သူကအဓိကဒီလိုအပ်တဲ့ကိုလိုချင်တဲ့ဟိုဟာကိုရဖို့လို့ရဆိုလို့ရှိရင်ကြောက်တွေကအကုန်လုံးက uniformly ဖြစ်မနေဘဲနဲ့ညီများများတာစာ graded sand graded aggregate တွေဖြစ်ရမယ်ဆိုတာကိုပြောတာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ recycle concrete aggregate ကိုလည်းပဲအမှန်တကယ်ကျွန်တော်တို့ကပြန်ပြီးအသုံးပြုမယ်ဆိုရင်အသုံးပြုလို့ရတယ်ပေါ့နော်အသုံးပြုတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကဒီဘာရှိလဲဆိုတော့ဒီ recycle aggregate အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီသူ့ကိုသုံးတဲ့အခါမှာလည်းကျွန်တော်တို့ကဒီabsorption အနေနဲ့ size အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပုံမှန်ရဲ့သူ့ရဲ့ absorption size ဒီကျွန်တော်တို့ကသူရှိတဲ့ဟာဒီပုံမှန် normal naturally မှာရှိတဲ့ဟာထက်ကိုပဲသူကနည်းနည်းလေးများတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့ကိုသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သုံးလို့တော့ရတယ်ဒါပေမဲ့လို့ပမာဏတစ်ခုပေါ့လုံးလုံးသူ့ကိုကြည့်ပဲသုံးတာမျိုးမဟုတ်ပဲနဲ့ပမာဏတစ်ခု percentage တစ်ခုထည့်သွင်းပြီးတော့ဒီ concrete ထဲမှာအသုံးပြုမယ်ဆိုရင်အသုံးပြုလို့ရတယ်ဆိုတာလေးကိုပြပြတော့အားဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ fine aggregate ပေါ့ fine aggregate နေလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ less than 5 mm ထက်နည်းတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့ fine aggregate လို့ခေါ်မယ်သူ့မှာလည်းပဲကျွန်တော်တို့အဓိကဒီ geometry နည်းရရင်ပြီးရင်အဓိကဒီ sick content ပေါ့ fine content ကိုကျွန်တော်တို့အဓိကထားပြီးတော့သူကစဉ်းစားတဲ့အခါမှာဒီ natural sand နဲ့ man made sand ပေါ့အဓိက M sand ပေါ့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ခေတ်မှာ M sand ကိုဘာကြောင့်မသုံးဘူးလဲဆိုတော့အဓိကဒီကျွန်တော်တို့ကalkali silica reaction ကိုကြောက်တဲ့အတွက်ကြောင့် M sand ကိုအသုံးပြုကြတယ်အဲ့ဒီထပ်မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲကျွန်တော်တို့ကသူ့မှာရှိတဲ့ fine aggregate မှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုထည့်သွင်းပြီးတော့အသုံးပြုတဲ့ဒီ concrete mid design တခုမှာ fine aggregate ကပါဝင်တဲ့ percentage က35 to 45% ထိပါဝင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာရှိမယ်ပေါ့နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ finest modulus ပေါ့နော် finest modulus မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကအဓိကဒီသူပြထားတဲ့အတိုင်းပဲဒီ 3.1 to 3.7 ဆိုလို့ရှိရင်ကိုစံ 2.3 to 3.0 1.6 to 2.2 အဓိကသူကဘာရှိလဲဆိုကိုထက်သွင်းသုံးပြလိုက်တဲ့သဲကအရန်ကို final ဖြစ်နေတဲ့ဟာဆိုလို့ရှိရင် concrete ထဲမှာရေပါဝင်လုံးများပြီးတော့ကြတော့ W/C မြင့်သွားပြီးတော့ stress ကိုလည်းပဲပြောကြစေမယ်ကိုသုံးပြလိုက်တဲ့ဟာကိုစမ်းဖြစ်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ W/C က short ချပြီးတော့ကျမတို့က strength ကိုရစေမယ်။ဒါပေမဲ့လို့လည်းအမှန်တကယ်အသုံးပြုမဲ့တဲကအရင်ကြီးလည်းကျန်းလို့မရတယ်လို့အရင်ကြီးလည်းလူလို့မရဘူး။အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်အဓိကကတော့အဖြစ်နိုင်ဆုံးဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့က 2.3 ကနေ 3.0 ဆိုရင်တော့အကောင်းဆုံးလို့သတ်မှတ်လို့ရတယ်။ဒါပေမဲ့လို့လည်းကိုရနိုင်တဲ့အနေအထားပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကျမတို့ကဒီ lab မှာအကောင်းဆုံးအနေထားရအောင်ကျမတို့ကြိုတင်ပြီးတော့စီစဉ်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်လိုအပ်ဖြစ်ဒီပေါ့နော်ဒီအကောင်းဆုံးအနေထားရှိတဲ့သဲကိုအသုံးမပြုနိုင်ရင်တော့မှဒီအဓိကကတော့ဒီ Pfizer 2.2 လောက်ကိုအနည်းဆုံးရနိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကိုယ့်ရဲ့ concrete အနေနဲ့ကိုတော့အဆင်ပြေမယ်လို့တော့ပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်ထပ်တစ်ခုအနေနဲ့ကတော့ဒီသူဒီfinance modulus ပြပြထားတာလေးကိုပြပြသွားခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်အဓိကဆိုကျွန်တော်တို့ကဒီ fine aggregate ဒီ level သူဒီကိုယ့်ရဲ့ဒီ course aggregate တစ်မျိုးလေးကိုသုံးမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က pace နဲ့ course aggregate မှာတော့နှစ်ခုလည်းပဲသုံးရင် segregation ဖြစ်မှာဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီ plasticity ကိုပို့ပြီးတော့ရချင်တဲ့အတွက်ကြောင့် fine aggregate ကိုသုံးရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူဒီလည်းပဲအမှန်တကယ်အရေးပါတဲ့အခန်းကဏ္ဍတစ်ခုကနေပါဝင်နေတယ်ပေါ့နော်အဓိကကတော့ fine aggregate ရဲ့အရေးကြီးတဲ့ပမာဏတွေသူဒီ workability ကိုသူကအဓိကပံ့ပိုးပေးတယ်ပြီးရင်ဒီ mix မှာလည်းပဲသူက uniformity ဖြစ်ဖို့လို့ရတယ်သူကအများကြီးပံ့ပိုးပေးတဲ့အတွက်သူ့ရဲ့အခန်းကဏ္ဍတကယ်အရေးကြီးတဲ့အခန်းကဏ္ဍတစ်ခုကနေတော့ပါဝင်နေတာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်
တော့ကျွန်တော်အဓိကဒီကျွန်တော်တို့ကဘာရှိလဲဆိုတော့ဒီကြောက်ကိုပြောလိုက်တာနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီအမှန်တကယ်ကိုပြောဆက်လိုက်တဲ့အချိန်မှာရှိမဲ့ကြောက်ရဲ့ absorption နဲ့ moisture ဆိုတာကလည်းအရင်ရေးကြည့်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့သုံးလေးရဒီ Mr. Derrick ပြောပြသွားတယ်လို့ပဲကျွန်တော်တို့ဒီအမှန်တကယ်ကြောက်တွေကိုအသုံးပြုတယ်ဘယ်လိုအနေထားမှာအသုံးပြုလဲဆိုရင် saturated surface drying condition ပေါ့အမှန်တကယ်သူ့ရဲ့ကြောက်သားထဲမှာတော့သူကရေပြည့်ဝနေပြီးတော့သူ့ရဲ့မျက်နှာပြင်က6တွေ့နေတဲ့အနေအထားမျိုးသူ့ရဲ့အထဲထဲမှာကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးတော့ရေထပ်ပြီးတော့မဝင်နိုင်တဲ့အနေအထားမျိုးရှိတဲ့ကြောက်တွေသဲတွေကိုအသုံးပြုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ lab မှာလည်းပဲ mid design ပြုလုပ်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အမှန်တကယ်ကျွန်တော်တို့ကဒီ plant အနေအထားမှာသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲသူ့ရဲ့ကြောက်တွေသဲတွေဒီ SSD အနေအထားမရှိလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က moisture ရှိတယ်ဆို moisture ကိုရှာမယ် moisture ရှာပြီးတော့ကျတော့ဒီ SSD အနေအထားနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်သူ့မှာ additional moisture ဘယ်လောက်ရှိနေလဲဆိုတော့ထပ်သွင်းအသုံးပြုပြီးတော့တွက်မှသာလေကျွန်တော်တို့အမှန်တကယ် lab မှာတွက်ထားတဲ့ mid design နဲ့အနီးစပ်ဆုံးရှိတဲ့strand တစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ plan ကနေပြီးတော့ထုတ်လုပ်ပေးနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒီပုံလေးကတော့စနေပြပြပေးသွားတဲ့ဒီ open bind ဘာတွေပြပေးထားတဲ့ပုံစံလေးပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်နောက်ကတော့ဒီကတော့ဒီ crash up gravel ရဲ့ဒီ rounded gravel ရဲ့ mix gravel ရဲ့ဆိုတာလေးကိုပြပေးထားတာဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့ဒီမြန်မာနိုင်ငံအနေထားနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကကိုယ်အမှန်တကယ်လောင်းမဲ့အနေထားပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ကိုလိုချင်တဲ့ grade ကိုလိုချင်တဲ့ placing နဲ့မူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကထည့်သွင်းပြီးတော့အသုံးပြုနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီကတော့ဟိုပေါ့နော်ဟိုကိုယ့်ရဲ့ site ရဲ့လိုအပ်ချက်အရာကိုပဲကျွန်တော်တို့ကပြပြပေးတာမျိုးဖြစ်ပါတယ်ရှင်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီအမှန်တကယ်ကိုတွေကဒီ aggregate တွေကိုအသုံးပြုမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲ laboratory apparatus အနေနဲ့ကိုအသုံးပြုလို့ရတဲ့ပုံလေးတွေကိုပြသွားတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနောက်ဆုံးတစ်ခုကတော့ရေပေါ့ရေဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ပုံမှန်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အမှန်တကယ်ကျွန်တော်တို့ကတောက်သုံးလို့ရတဲ့ရေဆိုလို့ရှိရင် concrete တွေဖြော်လို့ရတယ်အဲ့ဒီအခါမှာလည်းသူအမှန်တကယ် highlight လုပ်ပေးသွားပါတယ်ကိုထည့်သွင်းပြီးတော့အသုံးပြုလိုက်တဲ့ရေဒီဘက်ချင်းမှာအမှန်တကယ်ဖြော်တဲ့ရေဒီဘယ်လောက်အတွင်းမှာလဲဆိုသူက 1% အတွင်းမှာ accuracy တိကျမှုရှိနေရပါဘူးပေါ့အဲ့တော့မှသာလေကျမတို့အမှန်တကယ် mid design တွက်ထုတ်ထားတဲ့ mid design နဲ့တူညီတဲ့ strength ကိုလည်းပဲ on ground condition မှာရရှိမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဟောရေဆိုတဲ့အခါမှာကျမတို့ကဒီ sea water ပေါ့ဟိုဘယ်လိုမှမရနိုင်ဘူးဒီ sea water ကိုပဲသုံးရတော့မယ်ဆိုတဲ့အခါမှာလေသုံးလို့မရဘူးလားဆိုမရတာတော့မဟုတ်သုံးလို့တော့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်သူ့ကိုသုံးခြင်းအဖြစ်ဘာတွေ effect ဖြစ်မလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ setting line မှာ delay ဖြစ်တာလေးတွေရှိကောင်းရှိနိုင်တယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ reinforcement တွေကိုဒီ corrosion ဖြစ်တဲ့ဟာတွေကိုဖြစ်ကောင်းဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ဒီတခြား source တွေနေလဲဆိုလို့ရှိရင် industrial waste water ကိုသုံးရတာရှိမယ်ဒီ recycle water ကိုသုံးရတာရှိမယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့သူ့ရဲ့ဒီကြောင်းနေကြီးနဲ့အကြောင်းပြပြပေးသွားတာဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆုံးအပိုင်းအနေနဲ့ကတော့ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ concrete admixture ပေါ့ဒီ concrete admixture တော့ပုံမှန်ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ ready mix concrete precast ဒီမှာလုပ်တဲ့သူတွေအားလုံးကတော့ဒီ ASTMC 494ကိုအကုန်လုံးများသောအားဖြင့်သိကြပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ A2F A2G ဆိုတာဒီလည်းပဲကျွန်တော်တို့ရဲ့အမှန်တကယ် size မှာလိုအပ်ချက်နဲ့ကိုက်ညီတဲ့သူ့ရဲ့ spec ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ဒီ RMC design လုပ်တဲ့သူတွေက type A ကိုသုံးမလား type B ကိုသုံးမလား type D EFG ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတွေကိုဆုံးဖြတ်သွားတာဖြစ်ပါတယ်ဒါလေးကတော့သူ့ရဲ့ဒီဟိုဟာလေးပေါ့ဒီ concrete admixture လေးကိုသူကဟိုလုပ်ပေးထားတာပေါ့နော်သူ့ရဲ့ history ကိုပြပြပေးသွားတာဖြစ်ပါတယ်အဓိကတော့ဒီကျွန်တော်တို့ admixture ကိုအသုံးပြုကြတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာကြောင့် admixture ကိုအသုံးပြုလဲဆိုတော့အကုန်လုံးလည်းတော်တော်များများတော့နားလေတယ်များသောအားဖြင့်ကအဓိကဒီသူ့ရဲ့ unit water retention ပေါ့ဒီ admixture ကိုသုံးခြင်းအပြင်ကျမတို့ကရေကို short ချပေးလို့ရတယ်ရေကို short ချပေးလို့ရတဲ့အတွက်ကျမတို့ကကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့ strength ကိုဘယ်လိုရအောင်လုပ်မလဲပြီးတော့ခုနောက်ပိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်အရင်တော့ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့မှာ generation first generation ပေါ့ first generation ဆိုရင်ကျမတို့ကသူ lignocarbonate သူဆိုလို့ရှိရင် water retention က up to 10% ပဲရှိတယ်အဲ့ဒီနောက်ကနေပြီးတော့ကျမတို့ကဒီ second generation ထွက်လာတဲ့ဟိုမှာကျမတို့ဒီ naphthalene sulfonate ပြီးရင် melamine sulfonate ပေါ့သူဆိုရင်ပို့ပြီးတော့ပိုကောင်းလာတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့ရဲ့ water retention ကup to 25% ထိရလာမယ်အဲ့ဒီရဲ့နောက်ပိုင်းမှာကျမတို့သူ့ထက်ပိုပြီးကောင်းလာတဲ့ third generation ဖြစ်တဲ့ polycarboxylate ether PCE admixture ဆိုလို့ရှိရင် up to 40% ထွက်လာတယ်ပေါ့နော်သူ့ရဲ့ဟွာလေးတွေကိုကျွန်တော်နောက်ကပြောပြပေးပါမယ်ဒါကြောင့် admixture ကိုကျွန်တော်တို့ဘာကြောင့်အသုံးပြုကြတယ်လဲပေါ့နော်ဒါကတော့အဓိကဒီပါ admixture ကိုထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာသူ့ရဲ့ဒီ dispersion effect ဖြစ်သွားတဲ့ဟာလေးတွေကိုပြတာပေါ့နော်အဲ့ကြောင့်ဒီ admixture ကိုကျွန်တော်ဒီဘက်ကနေပြီးတော့ပြန်ပြောပြပေးသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ဒီ lignocarbonate ရဲ့ကျွန်တော် PCE ရဲ့ကွာခြားချက်ကလေးတွေကိုပြပေးတင်ပါတယ်အဓိကတော့ကျွန်တော်ဒီ lignocarbonate တွေဒီ PCE တွေမှာဘာကွာခြားသွားလဲဆို PCE ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ high water retention ရတယ်
high water rejection ရတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ခုနောက်ပိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်အားလုံးကလိုအပ်နေကြတဲ့ high strength concrete high performance concrete ကိုရဖို့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ PCE admixture ကိုသုံးတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေတယ်။ဘာလို့ဆိုတော့ဒီ PCE admixture ဒီကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့ဒီ transportation ပေါ့ဒီကိုအမှန်တကယ်သွားချင်တဲ့နေရာကိုရောက်ဖို့လို့ရအတွက်ကို2နာရီ slam retention လိုချင်တာလား slam ကိုကြာရှည်ထားချင်တာလားပြီးလို့ရှိရင်ဒီ retardation ကိုဒီကြာချိန်ကိုဘယ်လောက်တော့ထားချင်တာလဲပြီးလို့ရှိရင် slam ကိုဘယ်လောက်ကြာလိုချင်တာလဲကျွန်တော်ဒီနေ့ခေတ်မှာလောင်းနေတဲ့ဘိုးပိုင်ကိုရီးတွေပါတွေမှာဆိုရင် slam ကို6နာရီတွေပါလိုချင်တဲ့ဟာတွေပါတွေအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ PCE admixture ကိုအသုံးပြုခြင်းအဖြစ်ကျမတို့လိုချင်တဲ့ concrete ရဲ့ performance တွေကိုကျမတို့ကလိုသလိုကျမတို့ကအသုံးပြုလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျတော့ဒီနောက်ပိုင်းမှာဒီ admixture တွေကသူ့ရဲ့အလုပ်ကဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတော့ admixture တွေက generation กว่าသွားတာနဲ့အများသူ့ရဲ့ဒီ performance တွေကလည်းပဲပို့ပြီးတော့ကောင်းလာတယ် performance တွေကောင်းလာတာနဲ့အများကျမတို့ရဲ့ပြင်ပမှာကြုံတွေ့နေရတဲ့ရာသီဥတုပူတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ဒီ concrete ကမြန်မြန်6လွယ်တယ်မြန်6လွယ်တဲ့ concrete ကိုကျမတို့မြန်မ6အောင်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ PCE admixture ကိုသုံးပြီးတော့ကျမတို့ကဒီဇလန့်ကို2နာရီရအောင်ထားမလားဇလန့်6နာရီရအောင်ထားမလားခုပြောတော့ပြီးလို့ရှိရင်ကျမတို့ precast admixture တွေကိုသုံးကြရတယ်ပေါ့နော် precast admixture တွေကိုသုံးကြရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း precast တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကနောက်နေ့12နာရီဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကဒီ forward တွေခွာခြင်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျမတို့ဒီ second generation ကိုသုံးတာထဲကျမတို့ third generation ကိုသုံးတဲ့အခါမှာသူဒီကျမတို့ကဇလန့်ကိုလည်းပဲရစီမယ်ဇလန့်2နာရီလည်းရမယ်ပြီးလို့ရှိရင်လိုချင်တဲ့12နာရီပါလည်းပဲကျမတို့က strength ကိုရစီမယ်ဆိုတော့သူ့ရဲ့ဒီသူပါပေးတဲ့သူ့ရဲ့ performance တွေကပေါ့နော်အများကြီးရနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ခုနောက်ပိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင် third generation ဖြစ်တဲ့ PCE admixture ကိုတော်တော်များများကထည့်သွင်းပြီးတော့အသုံးပြုလာကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကတော့ဒီနေ့အတွက်ကျမတို့ရဲ့ဒီပေါ့တော့ presenter တွေကရှင်းပြပေးသွားတဲ့ဒီ concrete ရဲ့ knowledge claim နဲ့ဟိုဟာလေးပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ဒီကျမတို့ရဲ့စုံနဲ့ပြောထားတဲ့ quiz claim တွေပေါ့နော်ဒါလေးတွေကဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီကျမတို့ဒီ civil engineer တွေတော့၎င်းကျမတို့ရဲ့ဒီ concrete နဲ့ဆက်ဆက်နေတဲ့လူသားတိုင်းအားလုံးတိုင်းကသိထားတဲ့အဖြေလေးတွေ quiz claim တွေကိုသူလုံးပြပြီးတော့တာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့အတွက်ကတော့ဒီပထမဆုံးနဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အချိန်ကလည်းနည်းနည်းလေးအကန့်အသတ်ဖြစ်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီ quiz ကိုနည်းနည်းလေးပဲဟိုလုပ်ပေးသွားပါတော့နောက် session တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲ quiz ကိုဒါတက်ပို့ပြီးတော့ကြတော့ကျွန်တော်တို့ကထည့်သွင်းပြီးတော့ကြတော့လုပ်ပေးသွားမယ်ပြီးလို့ရှိရင်လိုချင်တဲ့မိကုန်းတွေကိုလည်းပဲဒီမှာမေးထားပြီးကြပါမေးထားပြီးတဲ့ဟာတွေကိုကျွန်တော်တို့အလင်းတင်တယ်လို့အကုန်လုံးကိုဖြေချပေးသွားပါမယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့အားလုံးကိုကျေးဇူးထူးပဲတင်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါ Thank you Derrick and Seah and also our RMCA team အစီအစဉ်လေးရာကျေးဇူးတင်စကားပြောကြားပေးပါရန်အသင်းကျော်ကွန်ကရစ်အသင်းရန်ကုန်၏အတွင်းရေးမှူးဦးဆန်းဦးကဖိတ်ကြားအပ်ပါတယ်ရှင် အားလုံးမင်္ဂလာပါနဲ့နားထောင်တာပြင်ပန်းသွားပြီနဲ့တူတယ်အားလုံးစိတ်ဝင်စားနဲ့နားထောင်ပေးလို့လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်နာမည်ဦးဆန်းဦးပါကျွန်တော်ကကွန်ကရစ်တင်ပြကွန်ကရစ်တင်ရန်ကုန်မှာတွင်မှုအနေနဲ့တာဝန်ထမ်းဆောင်နေတာဖြစ်ပါတယ်အခုလိုကျေးဇူးတင်ကပြောကြားခွင့်ရလို့လည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဒီတင်နန်းကိုဖြစ်မြောက်အောင်ကူညီဆောင်ရွက်ပေးတဲ့ BSF ကုမ္ပဏီနဲ့ဒီ Master Beta အဖွဲ့နောက် BSF မြန်မာ Manufacturing ကုမ္ပဏီရဲ့တာဝန်ရှိအကြီးအကဲတွေကုမ္ပဏီပိုင်ရှင်တွေနဲ့တင်နန်းဆရာတွေအားလုံးကိုလည်းနဲ့အပါအဝင်ပေါ့နော် IT ပညာရှင်ကိုကျော်စေဝင်းကိုလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီလိုတင်နန်းဖြစ်ဖို့အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ IT ပညာရှင်တွေနဲ့meeting တွေအများကြီးလုပ်ပြီးတော့မှဒီလောက်ဖြစ်လာအောင်ပေါ့နော်ဟိုစူးစမ်းဆောင်ရွက်ထားခြင်းဖြစ်တဲ့ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုလည်းကျွန်တော်ဒီတင်နန်းကိုတက်ရောက်နေတဲ့တင်နန်းသားတွေအားလုံးလည်းသိရှိစေချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အသင်းအနေနဲ့ကတော့ဒီကွန်ကရစ်အနည်းပညာနဲ့ပတ်သက်ပြီးပုံမှန်ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ဖို့ပြည်တွင်းနဲ့ပြည်ပပညာရှင်နဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့နည်းပညာတွေဖလှယ်တဲ့စီစဉ်တွေကိုလည်းအများကြီးဆောင်ရွက်ထားတာရှိပါတယ်အသင်းကလည်းဒီ certificate training တွေနဲ့ပြီးပြီးတော့လည်းလုပ်ဆောင်ဖို့တော့လည်းစီစဉ်နေတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်သတင်းကောင်းလေးတစ်ခုပေးချင်ပါတယ်အဲ့ဒါပါလဲဆိုတော့အသင်းအနေနဲ့ကကျွန်တော်နောက်ပိုင်းဒီထက်ပေါ့နော်ဒီ concrete knowledge sharing တွေဖြစ်အောင်နည်းပညာပိုင်းဆိုင်ရာပြည်တွင်းပြည်ပကပညာရှင်တွေနဲ့တော်တော်ကောင်းပြည်တွင်းကလက်ရှိconsultant လုပ်နေတဲ့ဆရာတွေနဲ့တော်တော်ကောင်းကျွန်တော်တို့သင်တန်းတွေပေါ့နော် certificate ပေးနိုင်တဲ့သင်တန်းတွေကိုလုပ်ပြီးတော့
သင်ပို့ကိုလည်းကျွန်တော်တို့အစီအစဉ်တွေအများကြီးဆွဲပါတာရှိပါတယ်အဲ့အတွက်ဘာလိုအပ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအသင်းမှာပေါ့နော် member အသင်းဝင်တွေဖြစ်ဖို့တော့လိုအပ်ပါတယ်ဒီလိုအသင်းဝင်တွေလုပ်ထားမယ်အသင်းဝင်ထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အသင်းကနေပြီးတဲ့အခါအလျော်စွာဒီလိုသင်တန်းတွေပြီးသွားတဲ့အချိန်တွေမှာဒီ message တွေရောဒီသင်တန်းတွေရောဟောပေါ့နော်တက်တာတဲ့နှုံထားဈေးနှုန်းလေးတွေနဲ့သို့မဟုတ်အခမဲ့ပေါ့နော်ဒီလိုသင်ကြားခွင့်တွေလည်းရမှာဖြစ်ပါတယ်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ concrete အသင်းကိုလည်းအသင်းဝင်မှုတက်ကိုကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်တိုက်တွန်းအပ်ပါတယ်ခင်ဗျာနောက်ဆုံးပြောချင်တာကတော့အခုလိုအခြေအနေပေါ့နော်ကိုဗစ်အခြေအနေမှာအားလုံးကိုဗစ်ရောဂါကြီးနဲ့ကင်းဝေးပြီးတော့အားလုံးကျန်းမာနေကြပါစေလို့ဆုတောင်းရင်းနဲ့ပဲကျေးဇူးတင်စကားလေးပြောတော့ကွန်းစပါတယ်ခင်ဗျာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်စကားပြောကြားပေးပါတော့တွင်းရမှုဦးဆန်းဦးကကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်အခုတင်နန်းသားများအားလုံးမေးမြန်းထားသည့်ဒီကုများအား6မှာမေးထားတာတွေကို email ကနေတဆင့်ညီမတို့ရဲ့2015 MRCA email ကနေပြီးတော့ပို့ပြီးတော့မေးမြန်းနိုင်ပါတယ်ရှင်အစီအစဉ်900တင်နန်းပြီးဆုံးကြောင်းကြီးညာအပ်ပါတယ်ရှင်